Щытхъушхо иӏэу Исус Ерусалим зэрэдэхьагъэр. Ятӏонэрэ мафэм мэфэкӏ мэфэшхом пае къэкӏогъэ цӏыф купышхохэм Исус Ерусалим къызэрэкӏорэр зэхахыгъ. Зызэхахым, пальмэ чъыгым икъутамэхэр аштэхи, Исус пэгъокӏынхэу дэкӏыгъэх, мэкъэшхокӏэ къаӏозэ, Хъусаннэ! Израил ипачъыхьэу Зиусхьаным ыцӏэкӏэ къакӏорэм щытхъушхор ий! Етӏанэ Исус зы щыд къунан къыгъоти тетӏысхьагъ, Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм зэрарытым фэдэу, Умыщын, Сион къалэ, мары уипачъыхьэ щыд къунаным тесэу къэкӏо. Исус игъогу рыкӏохэрэм а хъугъэ-шӏагъэм къикӏырэр къагурыӏуагъэп. Ау Исус щытхъушхо иӏэ хъугъэу уашъом зыдэкӏоежьым ыуж Исус ехьылӏагъэу Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм а гущыӏэхэр зэрарытхэри, а гущыӏэхэм атетэу цӏыфхэр Исус зэрэдызекӏуагъэхэри агу къэкӏыжьыгъ. Цӏыфхэу купышхом хэтхэу Исус игъусагъэхэм адрэ цӏыфхэм араӏуатэ зэпытыщтыгъ, Исус Лазар еджи, къэунэм къычӏигъэкӏыжьи, лӏагъэхэм къызэрахигъэтэджыкӏыжьыгъэр. А нэшэнэ гъэшӏэгъонышхор къызэригъэлъэгъуагъэр цӏыфыбэмэ зэхахыгъэти, Исус пэгъокӏынхэу дэкӏыгъэх. Ар залъэгъум, фарисеймэ зэраӏожьыгъ, Шъуеплъ, ежьым зи ешъушӏэн зэрэшъумылъэкӏырэр шъолъэгъу. Мары дунаим ицӏыф пстэури ежьым ыуж ехьэх. Исус ежьыр зэраукӏыщтыр къызэриӏуагъэр. Мэфэкӏ мэфэшхом Тхьэм щелъэӏунхэу къэкӏуагъэхэмэ урым цӏыф заулэхэр ахэтыгъэх. Ахэр Галилей хэкум ит Вифсайдэ къалэм щыщ Филипп ыдэжь кӏохи елъэӏугъэх. Тхьаматэ, Исус тлъэгъунэу тыфай. Филиппи кӏуи Индрыс риӏуагъ, етӏанэ Филиппрэ Индрысрэ кӏохи Исус раӏуагъ. Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо ищытхъушхо цӏыфхэм зыщалъэгъущт сыхьатыр къэсыгъ, къариӏуагъ Исус. Шъыпкъэ дэдэр шъосэӏо, коцыцэ чӏыгум хафэу мылӏэмэ изакъоу къэнэжьы, ау чӏыгум хафэу зылӏэкӏэ гъэбэжъушхо къыхьыщт. Зыпсэ шӏу зылъэгъурэм ыпсэ шӏокӏодыщт, ау зыпсэ мы дунаим щызыуджэгъурэм сыдигъуи щыӏэнэу къыгъэнэжьыщт. Сэ къысфэлажьэрэр сауж къырэрэкӏу, сэ сыздэщыӏэми къысфэлажьэрэри щыӏэщт. Ты лъапӏэм сэ къысфэлажьэрэм лъытэныгъэ фишӏыщт. Джы сэгумэкӏы, сыд сӏона? Сэ сятэ мы къиныгъэм сыхэщыжь есӏона? Мы къиныгъэр сщэчынэу ары дунаим сыкъызфэкӏуагъэр. Сэ сят, о пцӏэ ищытхъушхо цӏыфхэм ягъэлъэгъу. Исус ар зеӏом, уашъом зы макъэ къиӏукӏыгъ. Сэ сцӏэ ищытхъушхо цӏыфхэм язгъэлъэгъугъ, джыри зэ язгъэлъэгъужьыщт. Цӏыф купышхом хэт цӏыфхэу ащ дэжьым щытхэм ар зызэхахым аӏуагъ, Ар шыблэ гъогъо макъ. Мэлаӏич горэ ащ къыдэгущыӏагъ, аӏуагъ нэмыкӏхэмэ. Мы макъэр сэщ пае къэӏугъэп, шъощ пае нахь, къыӏуагъ Исус. Джы Тхьэм дунаим ицӏыфхэм хьыкум атришӏыхьащт, джы Тхьэм мы дунаим ипщ тыридзыщт. Ау цӏыфхэм сэ сыкъызаӏэтыкӏэ, цӏыф пстэури садэжь къэсщэщтых. Ежьыр зэрэлӏэщт шӏыкӏэр ахэмэ агуригъэӏоным пае Исус а гущыӏэхэр къыӏуагъэх. Христос егъашӏэми зэрэщыӏэщтыр Тэурат хабзэм тигъэшӏагъ, къыраӏуагъ цӏыф купышхом. Цӏыфхэм Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо къызэраӏэтыщтыр къэоӏо. Ар сыдэу хъура? Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо зыфапӏорэр хэта? Нэфынэр джыри зы тӏэкӏурэ къышъухэтыщт, ариӏуагъ Исус ахэмэ. Шӏункӏыгъэр къышъутемыоу, нэфынэр шъуиӏэфэ шъукӏу. Шӏункӏыгъэм хэтэу зекӏорэм зыдакӏорэр ышӏэрэп. Нэфынэм ибынхэу шъухъуным пае, нэфынэр шъуиӏэфэ, нэфынэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ зижъугъаӏ. А гущыӏэхэр Исус къызеӏохэм ыуж ахэмэ ахэкӏи, амылъэгъужьы хъугъэ. Джуртхэм яшӏошъмыхъуныгъ. Исус ащ фэдиз нэшэнэ гъэшӏэгъонышхохэр ахэмэ апашъхьэ къыщигъэлъэгъуагъэхэми, ежьымкӏэ шӏошъхъуныгъэ яӏэ хъугъэп. Арэущтэу зыфэхъугъэр мы гущыӏэхэу пегъымбар Исаиас къыӏуагъэхэр къэшъыпкъэжьынхэр ары. Зиусхьан, къэбарэу дгъэӏугъэр хэта зышӏошъ хъугъэр? Тхьэу Зиусхьаным ыкӏочӏэшхуи хэта нафэ зыфэхъугъэр? А гущыӏэхэр шъыпкъэх. А цӏыфхэм шӏошъхъуныгъэ яӏэ хъун алъэкӏыщтыгъэп, сыда пӏомэ пегъымбар Исайас итхылъ итэу нэмыкӏ чӏыпӏэм ыдэжь къызэриӏуагъэм фэдэу, Тхьэм ахэмэ анэхэр нэшъоу къыгъэхъугъэх, агухэри гуркъэхэу къыгъэхъугъэх. Арэущтэу анэхэмкӏэ алъэгъурэп, агухэмкӏи къагурыӏорэп, ыгъэхъужьынхэм паий Тхьэм ыдэжь къагъэзэжьырэп. Пегъымбар Исайас Исус щытхъушхоу иӏэнэу щытыгъэр зэрилъэгъугъэм пае а гущыӏэхэр къыӏуагъэх. Зигугъу ышӏыгъэр Исус ары. Ау щытми, джурт тхьаматэхэм ащыщхэу бэмэ Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ яӏэ хъугъэ, ау цӏыфмэ апашъхьэ ар къыщаӏуагъэп, сыда пӏомэ синэгогум тыкъычӏафыщт аӏозэ, фарисейхэм ащыщынэщтыгъэхэти ары. Сыда пӏомэ Тхьэм ищытхъу нахьи цӏыфмэ ящытхъу нахьышӏу алъэгъущтыгъ. Етӏанэ Исус мэкъэшхокӏэ къыӏуагъ. Сэркӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэ хъурэм шӏошъхъуныгъэ зыфиӏэ хъурэр сэ сизакъоу арэп, сэ сыкъэзгъэкӏуагъэмкӏи шӏошъхъуныгъэ иӏэ мэхъу. Сэ сызылъэгъурэм сэ сыкъэзгъэкӏуагъэри елъэгъу. Сэркӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэр шӏункӏыгъэм къыхэмынэным пае, нэфынэу дунаим сыкъэкӏуагъ. Сэ сигущыӏэхэр зэхэзыххэу, ахэмэ ямыдэӏурэр сэ згъэмысэщтэп, сыда пӏомэ дунаим ицӏыфхэр згъэмысэнхэу арэп сыкъызфэкӏуагъэр, ахэр мыкӏодхэу къэзгъэнэжьынхэу ары нахь. Сэ сызэзымыпэсэу сигущыӏэхэри зымыдэрэм ежьыр зыгъэмысэн гори иӏ. Гущыӏэхэу къэсӏуагъэхэм ахърэт мафэм а цӏыфыр агъэмысэщт, сыда пӏомэ сэр-сэрэу сигущыӏэхэр къэсӏуагъэхэп, ау Ты лъапӏэу сыкъэзыгъэкӏуагъэм къэсӏощтыр унашъо къысфишӏыгъ. Ащ иунашъо цӏыфхэм мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ яӏэ зэригъэхъугъэр сэшӏэ. Арышъ, къасӏохэрэр зэкӏэ Ты лъапӏэм къызэриӏуагъэм тетэу сэ къэсэӏожьых. Япшӏыкӏущэнэрэшъхь. Исус игъогу рыкӏохэрэм алъакъохэр зэритхьакӏыгъэхэр. Пасхъэ зыцӏэ мэфэкӏ мэфэшхор къэсынэу щытыгъ. Дунаим ехыжьынышъ, Ты лъапӏэм ыдэжь зыщигъэзэжьыщт сыхьатыр къызэрэсыгъэр Исус ышӏэщтыгъ. Ежь ицӏыфхэу дунаим тетхэр шӏу ылъэгъущтыгъэх, кӏэухыми нэсыфэ шӏу ылъэгъущтыгъэх. Пчыхьэшъхьашхэ ашӏыщтыгъ. Исус тетыгъо зиӏэхэм аӏэкӏигъэхьанэу шэйтаным Симон Искариот ыкъоу Иудэ ыгу рилъхьэгъах. Исус ыӏэ Ты лъапӏэм зэкӏэ къызэрэрилъхьагъэри, Тхьэм зэрэщыщри, Тхьэм дэжь зэригъэзэжьыщтри ышӏэщтыгъ. Арэущтэу Исус ӏанэм пэкӏи, ищыгъын кӏыӏутелъ зыщихи, ӏэплъэкӏ къышти, ыбгы къырищэкӏыгъ, етӏанэ лэджэным псы ригъахъуи, игъогу рыкӏохэрэм алъакъохэр афитхьакӏыхэу, ӏэплъэкӏэу ыбг ещэкӏыгъэмкӏи афилъэкӏыжьхэу ыублагъ. Исус Симон Петрэ зыбгъэдахьэм, Симон Петрэ ащ къыриӏуагъ, Зиусхьан, Сэ слъакъохэр о птхьакӏыхэ хъуна? Сэ сшӏэрэр джы о къыбгурыӏорэп, ау етӏанэ къыбгурыӏощт, риӏожьыгъ Исус. Сэ слъакъохэр егъашӏэми озгъэтхьакӏынхэп, къыриӏуагъ Петрэ. Пфэсымытхьакӏмэ, сигъогу рыкӏохэрэм уащыщэп, риӏожьыгъ Исус. О, Зиусхьан, ащыгъум слъакъомэ ямызакъоу сӏэхэри сшъхьи сфэтхьакӏых, къыриӏуагъ Симон Петрэ. Зызыгъэпскӏыгъэм ылъакъохэр ары ныӏэп ытхьакӏынхэ фаер, риӏуагъ Исус, сыда пӏомэ ар зэкӏэ къабзэ, шъори шъукъабз, ау шъо зэкӏэ шъукъабзэп. Исус шъо зэкӏэ шъукъабзэп зыкӏиӏуагъэр ежь тетыгъо зиӏэхэм аӏэкӏэзгъэхьанэу щытыгъэр зэрахэтыр ышӏэщтыгъэти ары. Исус ахэмэ алъакъохэр ытхьакӏыхи, ищыгъынхэр зыщилъэжьхи, зэтӏысыжьым, яупчӏыгъ. Къышъуфэсшӏагъэр шъошӏа? Шъо дин гъэсакӏокӏэ ыкӏи Зиусхьанкӏэ шъукъысэджэ, шъуӏорэр тэрэз, аущтэуи сыщыт. Сэ шъуи Зиусхьанэу ыкӏи шъуи Гъэсакӏоу сыщыт пэтми, шъо шъулъакъохэр къышъостхьакӏыгъэх. Шъори шъулъакъохэр зэфэшъутхьакӏыжьынхэ фае. Шъушӏэн фаер шъозгъэлъэгъугъ, сэ къышъуфэсшӏагъэм фэдэу шъори шъушӏэным пае. Шъыпкъэ дэдэр шъосэӏо, ӏофтабгэр итхьаматэ нахьи нахь инэп, ащ фэдэуи лӏыкӏор ежьыр зыгъэкӏуагъэм нахьи нахь инэп. Мы ӏофхэр къыжъугурыӏохэу жъугъэцакӏэхэмэ, сыхьатмафэ шъуежьагъ. Ау шъо зэкӏэми къышъохьылӏагъэу ар сэ къасӏорэп. Сэ къыхэсхыгъэхэр сэшӏэх, ау мы гущыӏэхэу Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арытхэр къэшъыпкъэжьынхэ фае, Сихьалыгъу зышхыгъэм ылъэдакъэ къысфигъэзэжьи, пый къысфэхъугъ. Ар къэхъуным ыпэкӏэ джы сэ шъосэӏо, ар хъу зыхъукӏэ, сэ сызэрэ Христосымкӏэ шӏошъхъуныгъэ шъуиӏэ хъуным пае. Шъыпкъэ дэдэр шъосэӏо, сэ къэзгъакӏорэр къезыгъэблагъэрэм сэри сыригъэблэгъагъэу мэхъу, сэ сезгъэблагъэрэми сэ сыкъэзгъэкӏуагъэри ригъэблэгъагъэу мэхъу. Исус игъогу рыкӏохэрэм ащыщэу зыгорэм ежьыр тетыгъо зиӏэхэм зэраӏэкӏигъэхьащтыр къызэриӏуагъэр. Исус а гущыӏэхэр къызеӏохэм ыуж къэгумэкӏи, къыушыхьатэу къыӏуагъ. Шъыпкъэ дэдэр шъосэӏо, шъуащыщэу зыгорэм тетыгъо зиӏэхэм саӏэкӏигъэхьащт. Ар къызеӏом, Исус ахэмэ ащыщэу зыфиӏорэр игъогу рыкӏохэрэм амышӏэу, зыр адрэм еплъыжьыщтыгъ. Игъогу рыкӏохэрэм ащыщэу Исус анахьышӏоу ылъэгъурэр ежьым къыбгъодэсэу ӏанэм пэсыгъ. Симон Петрэ а нэбгырэу Исус къыбгъодэсым ӏэ фишӏыгъ, Исус зыфиӏорэмкӏэ еупчӏынэу. А лӏым Исус ыбгъэгу зычӏидзи еупчӏыгъ, Зиусхьан, хэта а зыфапӏорэр? Мы хьалыгъу ӏулъхьэр ӏапсым хэзгъэонышъ, зэстыщтыр ары зыфасӏорэр, пэгъокӏ ытыжьыгъ Исус. Етӏанэ хьалыгъу ӏулъхьэр апсым хигъауи, Симон Искариот ыкъо Иудэ ритыгъ. Иудэ хьалыгъу ӏулъхьэр зештэм, ыгу шэйтаныр къихьагъ. Пшӏэнэу о угу илъыр шӏэхэу шӏэ, ыӏуи, Исус Иудэ риӏуагъ. Ау Исус ащ арэущтэу зыкӏыриӏуагъэр ӏанэм пэсыгъэмэ ащыщэу зыми къыгурыӏуагъэп. Иудэ ахэмэ яахъщалъэ ыӏыгъыгъэти, Е Пасхъэ мэфэшхом пае тищыкӏагъэр къэщэф, е тхьамыкӏэхэм зыгорэ ят ыӏозэ, Исус ащ риӏуагъэу заулэмэ къашӏошӏыгъ. Иудэм хьалыгъу ӏулъхьэр Исус къызэриӏихэу унэм икӏыгъ, чэщэу щытыгъ. Унэшъуакӏэр. Иудэ унэм зекӏым, Исус къыӏуагъ, Джы цӏыфхэм Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо ищытхъушхо алъэгъунэу щыт, ащи Тхьэм ищытхъушхо аригъэлъэгъунэу щыт. Ащ Тхьэм ищытхъушхо цӏыфхэм арегъэлъэгъушъ, ежь Тхьэми Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо ищытхъушхо цӏыфхэм аригъэлъэгъущт. Бэ темышӏэуи Тхьэм ащ ищытхъушхо аригъэлъэгъущт. Сибынхэр, сышъуигъусэнэу къэнэжьрэр бэп. Шъо шъукъыслъыхъущт, ау сыздакӏорэм шъо шъукъэкӏон шъулъэкӏыщтэп сӏуи, джуртмэ зэрясӏуагъэм фэдэу джы шъори шъосэӏо. Унэшъуакӏэ шъосэты, шӏу шъузэрэлъэгъу, сэ шӏу шъузэрэслъэгъурэм фэдэу шъори шӏу шъузэрэлъэгъу. Шъо шӏу шъузэрэлъэгъумэ, шъо сигъогу шъузэрэрыкӏорэр цӏыф пстэуми ашӏэщт. Сэ сыкъэмышӏэу къэпӏощт, ыӏуи Исус Петрэ зэрэриӏуагъэр. Симон Петрэ Исус къыриӏуагъ, Зиусхьан, тыда уздакӏорэр? Сэ сыздакӏорэм джы укъыкӏэлъыкӏон плъэкӏыщтэп, ау етӏанэ укъыкӏэлъыкӏощт, риӏожьыгъ Исус. Зиусхьан, къыриӏуагъ Петрэ, сыд джы сыкъыпкӏэлъыкӏон кӏэсымылъэкӏырэр? Ощ пае сэ спсэ стыщт. Сэщ пае о упсэ птыщта? пэгъокӏ ытыжьыгъ Исус. Шъыпкъэ дэдэр осэӏо, атакъэр ӏоным ыпэкӏэ сэ сыкъэмышӏэу гъогогъуищэ къэпӏощт. Япшӏыкӏуплӏэнэрэшъхь. Исусэу Ты лъапӏэм ыдэжь кӏорэ гъогур. Шъумыгумэкӏ. Тхьэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ зижъугъаӏ. Сэркӏи шӏошъхъуныгъэ зижъугъаӏ. Сэ Сятэ иунэшхо унэхэу хэтхэр бэ. Арэу щымытыгъэмэ шъосӏощтыгъэ, чӏыпӏэ къышъуфэзгъэхьазырынэу сыкӏощт. Сыкӏоу чӏыпӏэ къызышъуфэзгъэхьазыркӏэ, сыкъэкӏожьынышъ, сэ сыздэщыӏэм шъори шъущыӏэнэу шъуздэсщэщт. Сыздакӏорэм игъогу шъо шъошӏэ. Зиусхьан, къыриӏуагъ Фомэ Исус, уздакӏорэр тшӏэрэп. Арышъ, уздакӏорэм игъогу сыдэущтэу тшӏэн тлъэкӏына? Гъогури, шъыпкъагъэри, щыӏэныгъэри сэры, риӏожьыгъ Исус. Сэ сигъогу рымыкӏомэ, Ты лъапӏэм ыдэжь цӏыф зи кӏошъущтэп. Сэ сышъошӏэмэ, Сяти шъошӏэ. Джы щегъэжьагъэу Сятэ шъошӏэ ыкӏи шъулъэгъугъэ. Зиусхьан ыӏуи Филипп Исус къыриӏуагъ, Ты лъапӏэр тэгъэлъэгъуи, ар тфырикъущт. Мыщ фэдизрэ сышъуигъусагъэу, джыри о сыкъэмышӏэу ара, Филипп? риӏуагъ Исус. Сэ сызылъэгъугъэм Ты лъапӏэри ылъэгъугъ. Арышъ, о Ты лъапӏэр тэгъэлъэгъу сыдэущтэу пӏошъура? Сэ Ты лъапӏэм сыщыщэу ежь ыгу сызэрилъ зэпытри, Ты лъапӏэри сэ къысщыщэу сэ сыгу зэрилъ зэпытри пшӏошъ хъурэба? Гущыӏэхэу къышъуасӏохэрэр сэр-сэрэу къасӏохэрэп, Ты лъапӏэу къысщыщэу сэ сыгу илъ зэпытым иӏофхэр егъэцакӏэх. Сэ Ты лъапӏэм сыщыщэу ежь ыгу сызэрилъ зэпытри, Ты лъапӏэри сэ къысщыщэу сэ сыгу зэрилъ зэпытри зысӏокӏэ, шъушӏошъ жъугъэхъу. Ар мыхъуми ӏофхэу сэ згъэцакӏэхэрэм апае шӏошъхъуныгъэ зижъугъаӏ. Шъыпкъэ дэдэр шъосэӏо, сэркӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэм ӏофхэу сэ згъэцакӏэхэрэр ыгъэцэкӏэщтых, ахэмэ анахьи нахь ӏофышхохэри ыгъэцэкӏэщтых, сыда пӏомэ сэ Ты лъапӏэм ыдэжь сыкӏожьыщт. Сэ сцӏэкӏэ сыд щыщкӏи Ты лъапӏэм шъуелъэӏумэ, ар сэ къышъуфэсшӏэщт, Ыкъо Ты лъапӏэм ищытхъушхо цӏыфхэм аригъэлъэгъуным пае. Сэ сцӏэкӏэ сыд щыщкӏи шъукъысэлъэӏумэ, сэ ар къышъуфэсшӏэщт. Тхьэм Псэ Лъапӏэ къафыригъэхынэу Исус игъогу рыкӏохэрэр зэригъэгугъагъэхэр. Шъо сэ шӏу сышъолъэгъумэ, сиунашъохэр жъугъэцэкӏэщтых. Сэ Ты лъапӏэм селъэӏунышъ, ащ шъуигукъао шъхьащызыхыжьын нэмыкӏ горэ къышъуфыригъэхыщт. Ар шъуигъусэ зэпытыщт, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэу цӏыфхэм шъыпкъагъэр языгъашӏэрэр ары. Дунаим цӏыфхэм ар зэрамылъэгъурэм ыкӏи зэрамышӏэрэм пае, ар ыгу илъынэу адэн алъэкӏырэп, ау шъо ар шъошӏэ, сыда пӏомэ шъуигъусэшъ ыкӏи шъугу илъ зэпытышъ ары. Шъыпкъэ, шъо ибэу шъукъэзгъэнэщтэп, шъуадэжь сыкъэкӏожьыщт. Тӏэкӏу шӏэмэ дунаим ицӏыфхэм салъэгъужьыщтэп, ау шъо сышъулъэгъущт, сыда пӏомэ сэ сыщыӏэшъ, шъори шъущыӏэщт. Ау Сятэ ыгу сызэрилъ зэпытри, шъори сэ сыгу шъузэрилъ зэпытри, сэри шъо шъугухэм сызэрарылъ зэпытри а мафэм шъо шъушӏэщт. Сиунашъохэр зиӏэу ахэр зыгъэцакӏэхэрэр ары сэ шӏу сызылъэгъурэр. Сэ шӏу сызылъэгъурэр Сяти шӏу къылъэгъущт. Сэри ар шӏу слъэгъущт ыкӏи зыкъезгъэлъэгъущт. Джащыгъум Иудэ, Иудэ Искариот зыцӏэр арэп, Исус къыриӏуагъ. Зиусхьан, дунаим ицӏыфхэм о зямыгъэлъэгъоу, тэ зыкъытэбгъэлъэгъунэу оӏо, ар сыдэущтэу хъура? Сэ шӏу сызылъэгъурэм сигущыӏэхэр ыгъэцэкӏэщтых, риӏожьыгъ Исус. Сэ Сяти ар шӏу къылъэгъущт. А цӏыфыми ыдэжь тэ тыкъэкӏонышъ, ащ ыгу тилъыщт. Шӏу сызымылъэгъурэм сигущыӏэхэр ыгъэцакӏэхэрэп. Гущыӏэхэу къасӏохэу зэхэшъухыхэрэр сэ сигущыӏэхэу щытхэп. Ты лъапӏэу сыкъэзгъэкӏуагъэм игущыӏэхэу щытхэ нахь. Сышъуигъусэфэ а гущыӏэхэр шъосӏуагъэх. Ау шъуигукъао шъушъхьащызыхыжьырэр Тхьэм Псэ Лъапӏэ ары, сэ сцӏэкӏэ Ты лъапӏэм къышъуфыригъэхыщт. Ащ зэкӏэ шъуигъэшӏэщт, сэ къышъосӏуагъэхэри зэкӏэ шъугу къыгъэкӏыжьыщтых. Гупсэфыныгъэ къышъуфэсэгъанэ, сигупсэфыныгъэ шъосэты. Гупсэфыныгъэу сэ шъостырэр дунаим къышъуитын ылъэкӏырэп. Шъумыгумэкӏ ыкӏи шъумыщын. Сышъухэкӏыжьми шъуадэжь сыкъэкӏожьыщт сӏуи зэрэшъосӏуагъэр зэхэшъухыгъэ. Сэ шӏу сышъулъэгъугъэмэ, Ты лъапӏэм ыдэжь сыкӏожьыщт сӏуи, зэрэсӏуагъэмкӏэ шъугушӏощтыгъ, сыда пӏомэ Ты лъапӏэр сэщ нахьи нахь ин. Мы ӏофыр къэхъуным ыпэкӏэ шъосӏуагъэ, ар хъу зыхъукӏэ шӏошъхъуныгъэ шъуиӏэ хъуным пае. Бащэрэ сыкъыжъудэгущыӏэжьыщтэп, сыда пӏомэ мы дунаим ипщ къакӏо пэт. Ащ иӏоф сэ къысхэлъэп. Ау Ты лъапӏэр сэ шӏу зэрэслъэгъурэри, унашъоу къысфишӏыгъэхэр зэрэзгъэцакӏэхэрэри дунаим ицӏыфхэм ашӏэн фае. Шъукъэтэдж, мыщ тыӏужъугъэкӏыжь. Япшӏыкӏутфэнэрэшъхь. Исусэу сэнэшъхьэ къулэ шъыпкъэр. Сэнэшъхьэ къулэ шъыпкъэр сэры, сэнэшъхьашӏэри сэ Сятэ ары. Сикъутамэхэм ащыщэу зи къызпымыкӏэрэр пеупкӏы. Сыдрэ къутамэуи къызпыкӏэрэр еукъэбзы, нахьыбэ къыпыкӏэным пае. Гущыӏэхэу шъосӏуагъэхэмкӏэ шъо шъугухэр укъэбзыгъахэ. Сэ шъугухэм сарыжъугъэлъ зэпыт, шъори сыгу шъуилъ зэпытыщт. Къутамэр сэнэшъхьэ къулэм пымытмэ, зи къызэрэпымыкӏышъущтым фэдэу, шъори шъугухэм сарышъумыгъэлъ зэпытмэ, шӏугъэ къышъупыкӏыщтэп. Сэнэшъхьэ къулэр сэры, къутамэхэри шъоры. Цӏыф горэм ыгу сэ силъ зэпытэу, ежьыри сыгу илъ зэпытмэ, а цӏыфым боу шӏугъэ къыпыкӏыщт. Сыда пӏомэ сэ сышъуигъусэу щымытмэ, зи шъушӏэн шъулъэкӏыщтэп. Цӏыф горэм ыгу симылъ зэпытмэ, къутамэм фэдэу ар чӏадзыжьынышъ, гъужьыщт. Ащ фэдэ къутамэхэр аугъоинхэшъ, машӏом падзэнхэшъ, агъэстыжьыщтых. Шъо шъугухэм сарылъ зэпытэу, сигущыӏэхэри шъугухэм арылъ зэпытхэмэ, сыд шъузыфаемкӏи Сятэ шъуелъэӏу, ащыгъум шъузэрелъэӏурэри шъуиӏэ хъущт. Цӏыфмэ сэ Сятэ щытхъушхо зэрэфяжъугъэшӏыщтыр шъо боу шӏугъэ къызэрэшъупыкӏырэр ары. Арэущтэу сигъогу шъузэрэрыкӏорэр къэжъугъэлъэгъощт. Ты лъапӏэм шӏу сызэрилъэгъугъэм фэдэу сэри шъо шӏу шъуслъэгъугъ. Сишӏулъэгъуныгъэ зыхэшъумыгъэн. Сиунашъохэр зыжъугъэцакӏэхэкӏэ сэ шъо шӏу шъуслъэгъу зэпытыщт. Сэри Сятэ иунашъохэр зэрэзгъэцэкӏагъэхэм пае, ащ сэ шӏу сызэрилъэгъу зэпытрэм фэдэу. А ӏофхэр къызыфышъосӏуагъэхэр сигушӏуагъо шъугухэм арылъынышъ, шъуигушӏуагъуи икъугъэу хъуныр ары. Мары сиунашъо. Сэ шъо шӏу шъузэрэслъэгъугъэм фэдэу шъори шӏу шъузэрэлъэгъун фае. Цӏыфэу ежь иныбджэгъухэм апае зыпсэ зытырэм ишӏулъэгъуныгъэ нахьи нахь шӏулъэгъуныгъэшхо щыӏэп. Сиунашъохэр шъогъэцакӏэхэмэ шъори шъусиныбджэгъух. Джы шъо ӏофтабгэхэкӏэ сышъоджэжьырэп, сыда пӏомэ ӏофтабгэм ежь итхьаматэ игухэлъ ышӏэрэп. Сэ шъо синыбджэгъухэкӏэ сышъоджагъ, сыда пӏомэ Сятэ къыӏохэу зэхэсхыгъэхэр зэкӏэ къышъуфэсӏотэжьыгъэх. Шъо сэ сыкъыхэшъухыгъэп, ау сэ шъо шъукъыхэсхыгъ. Шъо шъукӏонышъ, шӏугъэ къышъупыкӏынышъ, а шӏугъэри къэнэжьынэу згъэнэфагъэ. Джащыгъум сэ сцӏэкӏэ сыд щыщкӏи Ты лъапӏэм шъуелъэӏумэ, ащ шъо къышъуфишӏэщт. Шӏу шъузэрэлъэгъуныр ары унашъоу къышъуфэсшӏырэр. Дунаим ицӏыфхэм Исус игъогу рыкӏохэрэр зэрауджэгъухэрэр. Дунаим ицӏыфхэм шъуауджэгъоу щытмэ, шъо шъуауджэгъуным пэкӏэ сэри сауджэгъугъэу зэрэщытыгъэр зыщышъумыгъэгъупш. Мы дунаим шъущыщыгъэмэ, мы дунаим ицӏыфхэм ежьхэм афэдэу шӏу шъуалъэгъущтыгъ. Джы зэрэщытымкӏэ мы дунаим шъущыщэп, ау мы дунаим шъуиӏахьэ хэмылъынэу шъо шъукъыхэсхыгъ. Джары дунаим ицӏыфхэм шъузыкӏауджэгъурэр. Сэ къышъосӏогъэ гущыӏэхэр зыщышъумыгъэгъупшэх. ӏофтабгэр итхьаматэ нахьи нахь инэп. Сэ къин сагъэщэчыгъ, шъори къин шъуагъэщэчыщт. Сэ сигущыӏэхэм ядэӏухэу щытыгъэхэмэ, шъо шъуигущыӏэхэми ядэӏущтых. Ау сэ сцӏэ зэрэжъугъэлъапӏэрэм пае а бзэджэгъэ пстэури къышъуашӏэщт, сыда пӏомэ сэ сыкъэзгъэкӏуагъэр ашӏэрэпышъ ары. Сэ сыкъакӏуи сигущыӏэхэр ясымыӏуагъэхэмэ, псэкӏод яӏэщтыгъэп. Ау джы псэкӏодхэу ашӏагъэхэм апае фэгъэгъу зи яӏэп. Сэ сызыуджэгъурэм Сяти еуджэгъу. Сэщ нэмыкӏ зыми ымышӏэгъэ ӏофышхохэр ахэмэ апашъхьэ щысымышӏагъэхэмэ, ахэмэ псэкӏод яӏэщтыгъэп. Ау джы а ӏофышхохэу сэ сшӏагъэхэр алъэгъугъэхэ пэтми, сэри Сяти тыкъауджэгъу. Ау арэущтэу зыфэхъун фаер мы гущыӏэхэу ахэмэ я Тэурэт хабзэ итхэр къэшъыпкъэжьынхэр ары, Сэ лажьэ симыӏэ пэтми, сауджэгъугъ. Ау Ты лъапӏэм ыдэжь къикӏэу шъуигукъао шъушъхьащызыхыжьырэр къышъуфезгъэхыщт. Ар Ты лъапӏэм дэжь къикӏэу, ащ Ыпсэ Лъапӏэу цӏыфхэм шъыпкъагъэр языгъашӏэрэр ары. Ар къызыкӏокӏэ, шыхьат сэ къысфэхъущт, шъори шыхьат шъукъысфэхъущт, сыда пӏомэ апэм щегъэжьагъэу шъуигъусэу щытыгъэти ары. Япшӏыкӏухэнэрэ шъхь. А ӏофхэр зэкӏэ къызыфышъосӏуагъэхэр сэ сигъогу шъутемыкӏынэу ары. Синэгогухэм шъукъачӏафыщт, ащ имызакъоу хэт щыщми шъузыукӏырэр Тхьэм фэлажьэкӏэ зыгугъэщт мафэри къэсыщт. Ты лъапӏэри сэри тызэрамышӏагъэм пае а ӏофхэр ашӏэщт. Ау а ӏофхэр джы къызфышъосӏуагъэхэр а мафэр къызысыкӏэ ахэр къызэрэшъосӏогъагъэхэр шъугу къэжъугъэкӏыжьынхэу ары. Сышъуигъусагъэти, нахьыпэкӏэ ахэр сэ къышъуасӏощтыгъэхэп. Тхьэм Псэ Лъапӏэу ӏофхэу ыгъэцакӏэхэрэр. Джы сыкъэзыгъэкӏуагъэм дэжь сыкӏожьыщт, ау шъуащыщ гори тыдэ укӏорэ ыӏоу къысэупчӏырэп. Ау а ӏофхэр зэрэшъосӏуагъэхэм пае шъугу мапэ. Ау шъыпкъэр шъосэӏо, сэ сызэрэшъухэкӏырэр шъорыкӏэ нахьышӏу. Сыда пӏомэ сышъухэмыкӏымэ шъуигукъао шъушъхьащызыхыжьырэр къышъуфэкӏощтэп. Сызыкӏокӏэ ар къышъуезгъэхыщт. Шъуигукъао шъушъхьащызыхыжьырэр къызыкӏокӏэ, псэкӏодшӏэныр зыфэдэри, шъыпкъагъэр зыфэдэри, Тхьэм мы дунаим ицӏыфхэм хьыкум зэратришӏыхьащтыри зэхаригъэшӏыкӏыщт. Сэркӏэ шӏошъхъуныгъэ яӏэ зэрэмыхъурэр зэрэпсэкӏодыр зэхаригъэшӏыкӏыщт. Шъыпкъагъэ зэрэсиӏэри зэхаригъэшӏыкӏыщт, сыда пӏомэ сэ Ты лъапӏэм ыдэжь сыдэкӏоежьынышъ, сышъулъэгъужьыщтэп. Тхьэм ихьыкум цӏыфхэм атришӏыхьаныр зыфэдэри зэхаригъэшӏыкӏыщт, сыда пӏомэ Тхьэм мы дунаим ипщ ыгъэмысэгъах. Джыри къышъосӏонэу щыӏэр бэ, ау джы шъо ар шъущэӏэн шъулъэкӏыщтэп. Ау Тхьэм Псэ Лъапӏэу цӏыфхэм шъыпкъагъэр езыгъашӏэрэр къызыкӏокӏэ, шъыпкъагъэр зэкӏэ зэхышъуигъэшӏыкӏыщт. Ежь-ежьырэу зи къыӏощтэп. Тхьэм къыӏохэу зэхиххэрэр ары къыӏощтхэр, къэхъущт-къэшӏэщтхэри къышъуигъэӏущтых. Ащ щытхъушхо къысфишӏыщт, сыда пӏомэ ӏофхэу шъуигъэшӏэщтхэр зэкӏэ сэ садэжь къекӏыхэшъ ары. Ты лъапӏэм иӏэр зэкӏэ сэсый. Ары зыкӏэсӏуагъэр Тхьэм Псэ Лъапӏэу цӏыфхэм шъыпкъагъэр языгъашӏэрэм ӏофхэу сӏохэрэр къызэрэшъуигъэшӏэжьыщтхэр. Исус игъогу рыкӏохэрэм ягукъао текӏынышъ, гушӏуагъокӏэ зэрэзэблихъущтыр. Тӏэкӏу шӏэмэ, сышъулъэгъужьыщтэп, етӏани тӏэкӏу шӏэмэ, сышъулъэгъужьыщт, сыда пӏомэ Ты лъапӏэм ыдэжь сыдэкӏоежьыщтышъ ары. Исус ар зеӏом, игъогу рыкӏохэрэм ащыщхэу заулэмэ зэраӏожьыгъ. Тӏэкӏу шӏэмэ сышъулъэгъужьыщтэп, етӏани тӏэкӏу шӏэмэ сышъулъэгъужьыщт, ыкӏи Ты лъапӏэм ыдэжь сыдэкӏоежьыщт зиӏокӏэ, къыригъэкӏырэр сыд шъуӏа? Арэущтэу ахэмэ аӏо зэпытыщтыгъ. Тӏэкӏу шӏэмэ зыфиӏорэм къыригъэкӏырэр тшӏэрэп. Исус ахэр къеупчӏыхэмэ зэрашӏоигъор къышӏи ариӏуагъ, Тӏэкӏу шӏэмэ сышъулъэгъужьыщтэп, етӏани тӏэкӏу шӏэмэ сышъулъэгъужьыщт сӏуи зыфэсӏуагъэмкӏэ шъузэупчӏыжьа? Шъыпкъэ дэдэр шъосэӏо, шъо шъугъыщт ыкӏи шъупыхьащт, ау дунаим ицӏыфхэр гушӏощтых. Шъо шъугу къеощт, ау шъуигукъао текӏынышъ, гушӏуагъокӏэ зэблихъущт. Бзылъфыгъэм сабый къыфэхъунэу зыхъукӏэ, къин ещэчы. Сыда пӏомэ къин зыщищэчын фэе игъор къэсыгъэшъ ары. Ау бын къызыфэхъукӏэ гушӏогъо къинэу ыщэчыгъэр щэгъупшэжьы, сыда пӏомэ дунаим зы цӏыф къытехъуагъэшъ ары. Ащ фэдэу шъори джы гукъао шъуиӏ, Ау сэ шъуслъэгъужьыщт, джащыгъум шъори шъугушӏожьыщт, а гушӏуагъори зыми шъутырихыщтэп. А мафэм зыкӏи шъукъысэупчӏыщтэп. Шъыпкъэ дэдэр шъосэӏо, сэ сцӏэкӏэ Ты лъапӏэм сыд щыщкӏи шъуелъэӏумэ, ар къышъуишӏэщт. Джы нэсы сэ сцӏэкӏэ Сятэ зыкӏи шъуелъэӏугъэп. Шъуелъэӏуи, шъузэрелъэӏурэри шъуиӏэ ыгъэхъущт, шъуигушӏуагъо икъугъэу хъуным пае. А ӏофхэр гъэсэпэтхыдэхэмкӏэ шъосӏуагъэх. Ау гъэсэпэтхыдэхэмкӏэ сыкъызыжъудэмыгущыӏэжьын мафэр къэсыщт. А мафэр къызысыкӏэ, Ты лъапӏэм ехьылӏагъэу нафэу шъосӏощт. А мафэм сэ сцӏэкӏэ Ты лъапӏэм шъуелъэӏущт. Шъо къышъохьылӏагъэу Ты лъапӏэм селъэӏунэу шъуасӏорэп. Сыда пӏомэ шъо сэ шӏу сышъулъэгъугъэу, Тхьэм сызэрэщыщымкӏэ шӏошъхъуныгъэ шъуиӏэ зэрэхъугъэм пае, ежь Ты лъапӏэми шъо шӏу шъуелъэгъу. Ты лъапӏэм сыщыщэу сэ дунаим сыкъытехьагъ, джыри зэ дунаим сытекӏыжьынышъ, Ты лъапӏэм ыдэжь сыдэкӏоежьыщт. Джы гъэсэпэтхыдэ хэмытэу, нафэу къэгущыӏэ, къаӏуагъ Исус игъогу рыкӏохэрэм. О зэкӏэри зэрэпшӏэрэри, цӏыф горэм ыгу илъыр пшӏэным пае а цӏыфыр къоупчӏыжьынэу щыкӏагъэ зэрэуимыӏэри джы зэдгъэшӏагъ. Ащ пае Тхьэм о узэрищыщымкӏэ шӏошъхъуныгъэ тиӏ. Джы шӏошъхъуныгъэ шъуиӏэ хъугъа? ариӏуагъ Исус ахэмэ. Мары шъо шъузэбгырыкӏыжьэу, шъуащыщэу хэти иунэ зигъэзэжьыщт игъор къэсы пэт ыкӏи къэсыгъах. Сэ сизакъоу утыгум сыкъишъунэщт, ау сэ сизакъоп, сыда пӏомэ Ты лъапӏэр сигъусэшъ ары. А ӏофхэр сэ къызыфышъосӏуагъэхэр сэ шъугухэм сызэрарылъым пае, гупсэфыныгъэ шъуиӏэ хъуныр ары. Дунаем къин щышъущэчыщт, ау шъугу шъумыгъэкӏоды, сэ дунаем сытекӏуагъ. Япшӏыкӏублэнэрэшъхь. Исус Тхьэм зэрелъэӏугъэр. А гущыӏэхэр къызеӏохэ ужым Исус уашъом дэплъи къыӏуагъ: Сэ Сят, игъор къэсыгъ, о Пкъо ищытхъушхо цӏыфхэм ягъэлъэгъу, о Пкъуи о уищытхъушхо цӏыфхэм аригъэлъэгъуным пае. Сыда пӏомэ цӏыф пстэуми тетыгъо афыриӏэнэу о Пкъо ыӏэ ахэр иплъхьагъэх. О ащ ыӏэ иплъхьэгъэ цӏыф пстэуми мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ аритыным пае. Цӏыфхэм мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ яӏэ зэрэхъурэ гъогур о Тхьэ шъыпкъэ закъор узэрашӏэщтыри, о къэбгъэкӏогъэ Исус Христос зэрашӏэщтыри ары. Сэ ӏофэу згъэцэкӏэнэу спшъэ къиплъхьагъэр зэрэзгъэцэкӏагъэмкӏэ дунаим ицӏыфхэм о уищытхъушхо язгъэлъэгъугъ. Джы, Сят, дунаир къэхъуным ыпэкӏэ уадэжь щысиӏэгъэ щытхъушхом фэдэ щытхъушхо уадэжь щысиӏэ гъэхъу. Дунаим яӏахьэ хэмылъынэу сэ сӏэ къиплъхьэгъэ цӏыфмэ о уязгъэшӏагъ. Ахэр о уицӏыфхэу щытыгъэх, сэ сӏэ къиплъхьагъэх, уигущыӏэхэри агъэцэкӏагъэх. Сэ сӏэ къиплъхьагъэр зэкӏэ уадэжь къызэрикӏыгъэр ахэмэ джы ашӏэ, сыда пӏомэ о сӏэ къиплъхьэгъэ гущыӏэхэр сэ ахэмэ аӏэ ислъхьажьыгъэх. Ахэмэ а гущыӏэхэр аштагъэх, сэ о сызэрэпщыщым ишъыпкъагъэ зэрагъэшӏагъ, о сыкъызэрэбгъэкӏуагъэмкӏи шӏошъхъуныгъэ яӏэ хъугъэ. Сэ ахэмэ апае сыолъэӏу. Дунаим ицӏыфхэр арэп сыкъызфыолъэӏурэр, о сэ сӏэ къиплъхьэгъэ цӏыфхэр ары нахь, сыда пӏомэ ахэр оуиех. Цӏыфхэу сэ сӏэ илъхэр зэкӏэри оуиех, уицӏыфхэри зэкӏэ сэсыех. Ахэми сищытхъушхо агъэнафэ. Сэ джы дунаим сытетыжьыщтэп, ау ахэр джыри дунаим тетых. Сэ уадэжь сыкъэкӏожьыщт, Сятэ лъапӏ. О пцӏэу къысэптыгъэм ыкӏуачӏэкӏэ ахэр къэухъумэх, оррэ сэрэ зы тызэрэхъугъэм фэдэу ахэри зы хъунхэм пае. Сэ ахэмэ сырягъусэу зыщэтым, о пцӏэу къысэптыгъэм ыкӏуачӏэкӏэ ахэр къэсыухъумэщтыгъэх ыкӏи сафэсакъыщтыгъ. Кӏодын фэе цӏыфым нэмыкӏ ахэмэ ащыщэу зи кӏодыгъэп, Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арытхэр къэшъыпкъэжьынхэм пае. Ау джы уадэжь сыкъэкӏожьыщт. Дунаим сытетфэ, мы гущыӏэхэр къэсэӏох, сигушӏуагъо ахэмэ агухэм икъугъэу арылъ хъуным пае. О уигущыӏэхэр ахэмэ аӏэ ислъхьажьыгъэх. Сэ мы дунаим сызэрэщымыщым фэдэу ахэри мы дунаим зэрэщымыщхэм пае, мы дунаим ицӏыфхэм ахэр ауджэгъугъэх. Сыкъызэрэолъэӏурэр ахэр шэйтаным ощыухъумэнхэр ары, ахэр дунаим тепхыжьынхэр арэп. Сэ мы дунаим сызэрэщымыщым фэдэу ахэри мы дунаим щыщхэп. Ахэмэ шъыпкъагъэкӏэ зыкъыуатыжьынэу гъэхъу. О уигущыӏэхэр ары шъыпкъагъэу щытхэр. О дунаим сыкъызэрэбгъэкӏуагъэм фэдэу сэри ахэр дунаим згъэкӏуагъэх. Сэ ахэмэ яхьатыркӏэ зыкъыосэты, ахэми шъыпкъэу зыкъыуатыгъэу хъуным пае. Ахэмэ язакъо арэп сэ сыкъызфыолъэӏурэр, ахэмэ ягущыӏэхэмкӏэ сэркӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэ хъущт цӏыфхэми сыкъафыолъэӏу. Ахэр зэкӏэри зы орэхъух. О Сятэ, сэ сыгу уилъ зэпытэу, сэри о угу сызэрилъ зэпытым фэдэу, тэ ахэми агухэмэ тарылъ зэпытынэу сыкъыолъэӏу. Ащыгъум, о сыкъызэрэбгъэкӏуагъэмкӏэ дунаим ицӏыфмэ шӏошъхъуныгъэ яӏэ хъущт. О сэ щытхъушхо сиӏэ зэрэбгъэхъугъэм фэдэу сэри ахэмэ щытхъушхо яӏэ згъэхъугъэ. Тэ зы тызэрэщытым фэдэу ахэри зы хъунхэм пае. Сэ ахэмэ агухэм сарылъ зэпытэу, о сэ сыгу уилъ зэпытэу шъыпкъэу зы орэхъух. Ащыгъум, о сыкъызэрэбгъэкӏуагъэри, сэ шӏу сызэрэплъэгъугъэм фэдэу ахэри шӏу зэрэплъэгъугъэхэри дунаим ицӏыфхэм ашӏэщт. Сят, цӏыфхэу о сӏэ къиплъхьагъэхэр сэ сыздэщыӏэм сигъусэхэу щыӏэнхэу сэ сшӏоигъу, сэ щытхъушхоу сиӏэ бгъэхъугъэр алъэгъуным пае. А щытхъушхор сиӏэ зыкӏэбгъэхъугъэр дунаир къэхъуным ыпэкӏэ шӏу сызэрэплъэгъугъэр ары. Сятэ заф, дунаим ицӏыфхэм о уашӏэрэп, ау сэ усэшӏэ. Сицӏыфхэм о сыкъызэрэбгъэкӏуагъэр ашӏэ, Сэ о ахэмэ уязгъэшӏагъ ыкӏи уязгъэшӏэщт, шӏулъэгъуныгъэу о къысфыуиӏэр ахэми агухэм арылъ зэпытыным паий, сэри ахэмэ агухэм сарылъ зэпытыным паий. Япшӏыкӏуенэрэшъхь. Исус зэраубытыгъэр. Исус а гущыӏэхэр къызеӏохэ ужым дэкӏи, игъогу рыкӏохэрэр игъусэхэу Кедрон зыцӏэ къуладжэм зэпырыкӏыгъ. Ащ дэжьым хатэ горэ ӏутыгъ. Исусрэ игъогу рыкӏохэрэмрэ а хатэм дэхьагъэх. Иудэу Исус тетыгъо зиӏэхэм аӏэкӏэзгъэхьанэу щытыгъэм а чӏыпӏэр ышӏэщтыгъ, Сыда пӏомэ Исусрэ игъогу рыкӏохэрэмрэ а чӏыпӏэм бэрэ щызэӏукӏэщтыгъэх. Джарэущтэу дзэлӏ купрэ ухъумэкӏо купэу дин пэщэшхохэми фарисейхэми агъэкӏуагъэмрэ Иудэ зыдищагъэх. Ахэмэ машӏо зыпыгъэнэгъэ бэщхэри остыгъэхэри ӏашэхэри аӏыгъхэу къэкӏуагъэх. Исус къехъулӏэщтыр зэкӏэ ешӏэти апэгъокӏи яупчӏыгъ: Хэта шъузлъыхъурэр? Назарет щыщ Исус ары, къыраӏуагъ ахэмэ. Сэры ар, ариӏуагъ Исус. Иудэу Исус ахэмэ аӏэкӏэзгъэхьанэу щытыгъэр ахэмэ ахэтыгъ. Исус Сэры ар ыӏуи зареӏом, ахэр зэкӏакӏохи, чӏыгум зытырадзагъ. Хэта шъузлъыхъурэр ыӏуи Исус джыри зэ яупчӏыгъ. Назарет щыщ Исус ары, къыраӏожьыгъ ахэмэ. Сэры ар шъосӏуагъэба, ариӏуагъ Исус, сэрмэ шъузлъыхъурэр сигъусэхэмэ зи яшъумышӏэу орэкӏожьых. Исус арэущтэу зыфиӏуагъэр ежьым мы гущыӏэхэу Ты лъапӏэм риӏогъагъэхэр къэшъыпкъэжьынхэр ары. О сӏэ къиплъхьэгъэ цӏыфхэм ащыщэу зи згъэкӏодыгъэп. Симон Петрэ сэшхо зыдиӏыгъыгъэти, ар къырихи, дин пэщэшхом иунэӏут еуи, иджабгъу тхьакӏумэ гуиупкӏыгъ, а унэӏутым ыцӏагъэр Малх. Сэшхор сапӏэм илъхьажь, ыӏуи Исус Петрэ риӏуагъ. Ты лъапӏэм къыситыгъэ къиныгъэм ишъуалъэ итым сешъон фаеба? Исус дин пэщэшхом ыпашъхьэ зэрэращагъэр. Етӏанэ дзэ пащэр ягъусэу дзэлӏ купымрэ джурт ухъумакӏохэмрэ Исус аубыти, ӏэхъу тыралъхьагъ, ыпэрапшӏэу Аннэ зыцӏэм ыдэжь ащагъ. Аннэ а илъэсым идин пэщэшхоу Каиафэ зыцӏэм ишӏупщэу щытыгъ. А Каиафэ ары адрэ джуртхэм агурызгъаӏоу мырэущтэу языӏогъагъэр, Тэ тлъэпкъ зэкӏэ лӏэным нахьи зы нэбгырэ закъо лӏэмэ нахьышӏу. Петрэ Исус ымышӏэу къызэриӏуагъэр. Симон Петрэрэ Исус игъогу рыкӏохэрэм ащыщэу нэмыкӏ зыгорэмрэ Исус кӏэлъыкӏощтыгъэх. А лӏэу Исус игъогу рыкӏорэр дин пэщэшхом инэӏуасэу щытыгъэти, Исус игъусэу дин пэщэшхом ищагу дэхьагъ. Ау Петрэ дэмыхьэу къэлэпчъэ кӏыбым къэнагъ. Ащ нэужым Исус игъогу рыкӏорэ лӏэу дин пэщэшхом инэӏуасэу щытыр къыдэкӏыжьи, пчъэӏут пшъашъэм дэгущыӏи, Петрэ щагум дищагъ. Ори а лӏым игъогу рыкӏохэрэм уащыщба? ыӏуи, пчъэӏут пшъашъэм Петрэ къыриӏуагъ. Хьау, сэ ахэмэ сащыщэп, ыӏуагъ Петрэ. Чъыӏэу щытыгъэти, унэӏутхэмрэ адрэ лӏыхэмрэ шӏомыкӏ машӏо ашӏыгъэу зырагъэоу щытыгъэх. Петри ахэмэ задыригъэоу ахэтыгъ. Дин пэщэшхор Исус зэреупчӏыгъэр. Джащыгъум дин пэщэшхор Исус къеупчӏыгъ, О уигъогу рыкӏохэрэр хэтха? ӏофхэу цӏыфхэм ябгъашӏэхэрэр сыдха? Шъэф хэмылъэу дунаим ицӏыфмэ садэгущыӏэщтыгъ, пэгъокӏ ритыжьыгъ Исус. Синэгогуми, Тхьэм иунэшхоми джуртхэр зэкӏэ зыщызэӏукӏэхэрэми цӏыфхэм Тхьэм игущыӏэхэр щязгъашӏэ зэпытыщтыгъ. Шъэфэу зи сӏуагъэп. Сыда сэ укъыкӏысэупчӏырэр? Гущыӏэхэу ясӏуагъэхэр зэхэзыхыгъэмэ яупчӏ. Ахэмэ гущыӏэхэу сэ сӏуагъэхэр ашӏэхэба? Исус арэущтэу къызеӏом, ухъумакӏохэм ащыщэу пэгъунэгъоу щытым Исус къенэпэшъуауи ыӏуагъ, Дин пэщэшхом сыдэущтэу укъыдэгущыӏэжьыра? Мыхъун къэсӏуагъэмэ ар къэсэгъэлъэгъу, риӏуагъ Исус. Ау шъыпкъэр къэсӏуагъэмэ, сыд пае укъысаора? Исус ӏэхъу телъэу дин пэщэшхоу Каиафэ ыдэжь Аннэ дзэлӏхэм аригъэщэгъагъ. Петрэ Исус ымышӏэу джыри зэ зэриӏуагъэр. Ащ нэсыфэ Симон Петрэ машӏом ӏутэу зыригъэущтыгъ. Ори а лӏым игъогу рыкӏохэрэм уащыщыба? къыраӏуагъ адрэхэмэ. Хьау, сэ ахэмэ сащыщэп, ыӏуагъ Петрэ афемыуцолӏэжьэу. Дин пэщэшхом иунэӏутхэм ащыщэу зытхьакӏумэ Петрэ гуиупкӏыгъэм иблагъэ горэм къыӏуагъ. А лӏым уригъусэу хатэм удэслъэгъуагъэба? Хьау, ар шъыпкъэп, ыӏуи, Петрэ джыри зэ еуцолӏэжьыгъэп. Ардэдэм атакъэр къэӏуагъ. Исус ӏэшъхьэтетэу Пилат ыпашъхьэ зэрэращагъэр. Ащ нэуж Каиафэ иунэ Исус ращыжьи, Рим ӏэшъхьэтетым иунэшхоу Преторие зыцӏэм чӏащагъ. Нэф шъыгъагъэ. А джуртхэр преторием чӏэхьагъэхэп, сыда пӏомэ Пасхъэ мэфэкӏ мэфэшхо пчыхьэшъхьашхэр ашӏынэу фэягъэхэти, мыкъабзэу зашӏынэу фэягъэхэп. Арыти, ӏэшъхьэтетэу Пилат зыцӏэр преторием къычӏэкӏи ариӏуагъ. Мы лӏыр сыда зэрэжъугъэмысэрэр? Мы лӏым бзэджагъэ ышӏагъэу щымытыгъэмэ, уадэжь къатщэщтыгъэп, къыраӏожьыгъ ахэмэ. Шъо шъущэжьи шъуихабзэ тетэу ышӏагъэм фэшъуашэу хьыкум тешъушӏыхь, ариӏуагъ Пилат. Тэ зыгорэм укӏ тетлъхьан тыфитэп, аӏуи, джуртмэ Пилат къыраӏуагъ. Арэущтэу зыфэхъугъэр Исус лӏакӏэ фэхъущтыр агуригъэӏоным пае къыӏогъэгъэ гущыӏэхэр къэшъыпкъэжьынхэр ары. Джащыгъум Пилат джыри преторием чӏэхьажьи, Исус къаригъащи риӏуагъ: Джуртхэм уряпачъыхьа? Ар ор-орэу къэоӏуа хьауми нэмыкӏхэр къыбдэгущыӏэхэзэ, сэ къысэхьылӏагъэу ар раӏуагъа? къыӏожьыгъ Исус. Сэ сыджурта? пэгъокӏ къытыжьыгъ Пилат. О плъэпкърэ дин пэщэшхохэмрэ укъысфащагъ. Сыда пшӏагъэр? Сипачъыхьагъу мы дунаим щыщэп, пэгъокӏ къытыжьыгъ Исус. Сипачъыхьагъу мы дунаим щыщыгъэмэ, джуртхэм саӏэкӏэмыфэным пае къысфэлажьэхэрэр заощтыгъэх. Ау сэ сипачъыхьагъу мы дунаим щыщэп. О упачъыхь ащыгъум, ыӏуи, Пилат Исус риӏуагъ. Ары, къызэрэпӏорэм фэдэу сэ сыпачъыхь, къыӏожьыгъ Исус. Шъыпкъэ, сэ сыкъызфэхъугъэри дунаим сыкъызфытехьагъэри шъыпкъагъэр къэсыушыхьатыныр ары, хэтми шъыпкъагъэм ыуж итыр сэ сигущыӏэ къедэӏущт. Шъыпкъагъэу зыфапӏорэр сыда? ыӏуи Пилат Исус риӏуагъ. Исус укӏ зэрэтыралъхьагъэр. Пилат ар къызэреӏоу, джыри зэ джуртмэ адэжь дэкӏыжьи ариӏуагъ, Мы лӏыр сэ зэрэзгъэмысэн зи езгъотылӏэрэп. Ау Пэсхъэ мэфэкӏ мэфэшхо къэси, хьапсэчӏэс горэ шъхьафитэу къышъуфэстӏупщыжьыныр шъуихабзэ. Арышъ, джуртхэм япачъыхьэу зыфаӏорэр шъхьафитэу къышъуфэстӏупщыжьынэу шъуфая? Мы лӏыр арэп тызыфаер, Вараввэ шъхьафитэу къытфэтӏупщыжь, аӏозэ къэзэрэгъэкууагъэх ахэр. Вараввэу зыцӏэр хъункӏакӏоу щытыгъ. Япшӏыкӏубгъонэрэ шъхь. Ащ нэужым Пилат дзэлӏхэм Исус аригъэубыти, къамыщкӏэ ригъэуагъэх, дзэлӏхэм панэм хэшӏыкӏыгъэу пачъыхьэ тандж абли Исус ышъхьэ тыралъхьагъ. Плъыжь чӏапцӏэу зы шъошэ кӏыхьэ щалъагъ, етӏанэ къыбгъодахьэхи аӏощтыгъ. Опсэу, джуртмэ япачъыхь! Етӏанэ енэпэшъоуагъэх. Пилат джыри зэ преторием къычӏэкӏыжьи, джуртмэ ариӏуагъ, Зэрэзгъэмысэн зи зэресымыгъотылӏэрэр шъушӏэным пае мары, къышъуфэсэщэ. Ащ нэуж Исус пэнэ танджыр ышъхьэ телъэу шъошэ кӏыхьэ плъыжь чӏапцӏэр щыгъэу къычӏэкӏыгъ. Пилат цӏыфхэм ариӏуагъ, Мары а цӏыфыр. Ау дин пэщэшхохэмрэ ухъумакӏохэмрэ Исус залъэгъум, къэзэрэгъэкуощтыгъэх, Къащым теӏулӏ! Къащым теӏулӏ! Ар шъо шъущэжьи къащым тешъуӏулӏ, ариӏуагъ Пилат, сыда пӏомэ сэ зэрэзгъэмысэн зи езгъотылӏэрэп. Тэ хабзэ тиӏ, къыраӏожьыгъ джуртхэм. А хабзэм тиӏэм тетэу ар лӏэн фае, сыда пӏомэ Тхьэм Ыкъоу зишӏыгъэшъ ары. Пилат а гущыӏэхэр зызэхеххэм лъэшэу къэщтагъ, джыри преторием чӏэхьажьи, Исус риӏуагъ, Тыдэ ущыща? Исус пэгъокӏ зи ритыжьыгъэп. Укъыздэгущыӏэрэп, ара? ыӏуи Пилат Исус риӏуагъ. Пшӏэрэба шъхьафитэу устӏупщыжьынэуи, къащым урязгъэӏулӏынэуи тетыгъо зэрэсиӏэр? Ыпшъэ щыӏэ Тхьэм къыуимытыгъэмэ, зи къысэпшӏэнэу тетыгъо уиӏэщтыгъэп, къыриӏожьыгъ Исус. Арэущтэу зэрэщытым пае о сыкъыпӏэкӏэзгъэхьагъэм нахьи нахьыбэу псэкӏод иӏ. Ащ щегъэжьагъэу Исус шъхьафитэу зэритӏупщыжьыным Пилат ыуж итыгъ, арышъхьакӏэ джуртхэр къэзэрэгъэкуощтыгъэх. Ар шъхьафитэу птӏупщыжьмэ, Кайсарым уриныбджэгъоп. Хэтми ежьым пачъыхьэ зызышӏыжьырэр Кайсарым ипый. Пилат а гущыӏэхэр зызэхеххэм, Исус къычӏищи, хьакум тӏысыпӏэм тетӏысхьагъ. А тӏысыпӏэр зыдэщыӏэ чӏыпӏэм ыцӏэ Лифосторотон, джуртыбзэкӏи Гавафэ ары. А мафэр Пасхъэ зыцӏэ мэфэкӏ мэфэшхом ыпэ бэрэскэшхо мэфагъ, сыхьатыр пшӏыкӏутӏум дэжьыгъ. Мары шъуипачъыхьэ, ариӏуагъ Пилат джуртмэ. ӏущ, ӏущ, ар къащым теӏулӏ! къэзэрэгъэкуощтыгъэх ахэр. Шъуипачъыхьэ къащым тесӏулӏэна? ариӏожьыгъ Пилат. Кайсарым нэмыкӏ пачъыхьэ тиӏэп, аӏожьыгъ дин пэщэшхохэмэ. Арэущтэу къызыраӏом, Пилат Исус къащым тыраӏулӏэнэу аӏэкӏилъхьагъ. Исус къащым зэрэтыраӏулӏагъэр. Етӏанэ Исус зыдащи ӏукӏыжьыгъэх. Джарэущтэу Исус икъащ ыхьэу къалэм дэкӏи чӏыпӏэу Шъхьапкъ чӏыпӏэ зыфаӏорэм ащагъ. А чӏыпӏэр джуртыбзэкӏэ Голгофэ зыцӏэр ары. А чӏыпӏэм Исус къащым щытыраӏулӏагъ. Нэбгыритӏу игъусэуи, зыр зы бгъумкӏэ, адрэр адрабгъумкӏэ Исус азыфагу дэтэу къащхэм атыраӏулӏагъэх. Пилат пхъэбгъу горэм Назарет щыщ Исусэу джуртмэ япачъахь ыӏоу идзэлӏхэм тыраригъатхи, къащым тыраригъэуцуагъ. Ар джуртыбзэкӏи, урымыбзэкӏи, латинабзэкӏи тетхагъэу щытыгъ. Исус къащым зыщытыраӏулӏэгъэ чӏыпӏэр къалэм игъунэгъути, джуртхэм ащыщхэу ащ ежагъэхэр бэу щытыгъэх. Ау джуртхэм ядин пэщэшхохэм Пилат къыраӏуагъ. Джуртмэ япачъыхь пӏоу утемытх, ау Исус сэ джуртмэ сыряпачъыхь ыӏуи зэриӏощтыгъэр тетх. Сэ тестхагъэр тестхэгъах, къыӏожьыгъ Пилат. Дзэлӏхэм Исус къащым зытыраӏулӏэм, ищыгъынхэр аштэхи, хэтрэ дзэлӏым ӏахьэ фашӏэу ӏахьиплӏэу агощыгъэх. Джанэри аштагъ, арышъхьакӏэ джанэр мыдыгъэу, ыпшъэ щегъэжьагъэу ылъапэ нэсы шъагъэу зы шэкӏышхоу щытыгъ. Мыр зэготэшъумыгъэтхъэу, пхъэдз итэжъугъадзи зытефэрэм етыщт, зэраӏожьыгъ ахэмэ. Арэущтэу зыфэхъугъэр мы гущыӏэхэу Исус ехьылӏагъэу Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арытхэр къэшъыпкъэжьынхэр ары. Сэ сищыгъынхэр зэфагощыгъэх, сиджанэ пае пхъэдз ашӏыгъ. А гущыӏэхэу тхыгъэхэм атетэу дзэлӏымэ ашӏагъ. Исус икъащ ыдэжь яни, янэ ышыпхъуи, Клеопэ зыцӏэм ишъхьагъусэ Мерэми, Магдалэ къуаджэм щыщ Мерэми щытыгъэх. Исус янэрэ, игъогу рыкӏохэрэм ащыщэу ежьым анахьышӏоу ылъэгъурэмрэ ащ дэжьым щытхэу къызелъэгъухэм, янэ къыриӏуагъ. О бзылъфыгъ, джы мары о пкъо. Етӏанэ а нэбгырэу игъогу рыкӏорэм риӏуагъ, Джы мары уянэ. А сыхьатым къыщегъэжьагъэу а лӏэу Исус игъогу рыкӏорэм ежь иунэ Исус янэ щигъэпсэунэу ыщагъ. Исус зэрэлӏагъэр. Ащ нэужым иӏоф зэриухыгъэр Исус ешӏэти, Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арытхэр къэшъыпкъэжьынхэм пае къыӏуагъ, Псыфалӏэ сэлӏэ. Ащ дэжьым сэнэпс шӏоӏугъэ изэу зы апс горэ щытыгъ. Кӏышъор зэраӏотырэ горэ сэнэпс шӏоӏугъэм хагъауи, хиссоп зыцӏэ къамыл бэщым палъхьи, Исус ыжэ рахьылӏагъ. Исус сэнэпс шӏоӏугъэм зыкӏешъу ужым ыӏуагъ, Сиӏоф ухыгъэ. Етӏанэ ышъхьэ къыуфи ыпсэ ытыгъ. Бэрскэшхо мэфагъ. А шэмбэтыр мэфэшхуагъ. Шэмбэт мафэм хьадэхэр къащхэм апамыгъэлъынхэм пае джуртхэр Пилат елъэӏугъэх. Унашъо шӏы. Къащхэм атыраӏулӏагъэхэм алъэкӏапӏэхэр зэпарэутхи, хьадэхэр къащхэм къапарэхыжьых. Джарэущтэу дзэлӏхэр къакӏохи, апэрэм ылъэкӏапӏэхэр зэпаутыгъэх. Етӏанэ адрэ нэбгырэу Исус игъусэу адрэ къащым теӏулӏагъэм ылъэкӏапӏэхэр зэпаутыгъэх, арышъхьакӏэ Исус ыдэжь ӏухьэхи, зэрэлӏагъэр залъэгъум, ащ ылъэкӏапӏэхэр зэпаутыгъэхэп. Ау дзэлӏмэ ащыщэу зыгорэ Исус ычапэ пчыкӏэ хэпыджагъ. Зэрэхэпыджэу лъи пси ащ къикӏыгъэх. Хъугъэр зылъэгъугъэм ар къыушыхьатыгъ, къыушыхьатыгъэри шъыпкъэ. Ар зэрэшъыпкъэр ащ ешӏэ. Шъо шӏошъхъуныгъэ шъуиӏэныр ары ащ къызкӏиушыхьатырэр. Мы ӏофхэр зэкӏэ аущтэу зыфэхъугъэхэр мы гущыӏэхэу Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арытхэр къэшъыпкъэжьынхэр ары. Ащ икъупшъхьэхэм ащыщэу зи зэпыутыщтэп. Ащ нэмыкӏэуи Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм мырэущтэу арыт, Зыхэпыджагъэхэм еплъыщтых. Исус ихьадэ къэунэм зэрэчӏалъхьажьыгъэр. Юсыф ыцӏэу Аримафей къуаджэм щыщэу зы лӏы горэ щыӏагъ. Ар Исус игъогу рыкӏохэрэм шъэфэу ащыщыгъ, сыда пӏомэ джуртмэ ащыщынэщтыгъэти ары. Ар Пилат ыдэжь кӏуи елъэӏугъ, Исус ихьадэ къащым къыпысхыжьынэу фит сышӏ. Пилат фит зешӏым, Юсыф кӏуи, Исус ихьадэ къащым къыпихыжьыгъ. Юсыф игъусэу Никодими къэкӏуагъ. Никодим ары Исус ыдэжь чэщым къэкӏогъагъэр. Ащ литришъэ фэдиз зэхэгъэкӏухьагъэу мэӏэшӏу зыпихырэ уцхэу смирнэрэ алоерэ зыцӏэхэр къыздихьыгъэх. Етӏанэ а нэбгыритӏумэ Исус ихьадэ къащым къыпахыжьи, джуртмэ хьадэр зэрэчӏалъхьажьырэ хабзэм тетэу мэӏэшӏу зыпихырэ уцхэр игъусэхэу чэфынхэр хьадэм ращэкӏыгъэх. Исус къащым зыщытыраӏулӏэгъэ чӏыпӏэм хатэ горэ щытыгъ. А хатэм къэунакӏэу егъашӏэми зы хьадэ зычӏамылъхьажьыгъэр дэтыгъ. Джуртмэ шэмбэт мафэм пае зызщагъэхьазырырэ мафэу щытыгъэти, а къэунэри гъунэгъугъэти, Исус ихьадэ ащ чӏалъхьажьыгъ. Ятӏокӏэнэрэшъхь. Исус лӏагъэхэм къызэрахэтэджыкӏыжьыгъэр. Тхьамафэм иапэрэ мафэм пчэдыжьым жьэу джыри мэзахэу Магдалэ къуаджэм щыщ Мерэм къэунэм кӏуагъэ. Зэкӏом, мыжъохэр къэунэм ӏугъэукӏорэикӏыгъэу ылъэгъугъ. Мерэм ащ фэдэу зелъэгъум, Симон Петрэрэ игъогу рыкӏохэрэм ащыщэу Исус анахьышӏоу ылъэгъурэмрэ адэжь чъи ариӏуагъ. Зиусхьаныр къэунэм чӏахыгъ, зыдахьыгъэри тшӏэрэп. Петрэрэ адрэ лӏэу Исус игъогу рыкӏорэмрэ унэм икӏыхи къэунэмкӏэ ежьагъэх. Тӏури зэгъусэхэу чъагъэх, ау адрэ лӏэу Исус игъогу рыкӏорэр Петрэ нахьи нахь псынкӏэу чъи, ыпэ къэунэм нэсыгъ. Зиуфи чӏаплъи чэфынхэр щылъхэу ылъэгъугъэх, ау къэунэм чӏэхьагъэп. Ащ ыуж итэу Симон Петрэ къэси, къэунэм чӏэхьагъ. Зычӏахьэм чэфынхэр ащ дэжьым щылъхэу ылъэгъугъэх, ау чэфынэу Исус ышъхьэ ещэкӏыгъагъэр адрэ чэфынхэм абгъодэмылъэу, зэкӏоцӏыщахьыгъэу изакъоу зы чӏыпӏэм щылъыгъ. Етӏанэ адрэ лӏэу Исус игъогу рыкӏорэр апэ къэсыгъагъэри къэунэм чӏэхьагъ. Ащи зэкӏэ ылъэгъуи ышӏошъ хъугъэ, сыда пӏомэ Исус лӏагъэхэм къахэтэджыкӏыжьын фаеу зэрэщытыр Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм зэрарытым фэдэу ахэмэ къагурыӏогъагъэгоп. Етӏанэ а лӏыхэу Исус игъогу рыкӏохэрэм адэжь агъэзэжьыгъ. Исус Магдалэ къуаджэм щыщ Мерэм зыкъызэрэригъэлъэгъугъэр. Мерэм къэунэм ыдэжь щытэу гъыщтыгъ. Гъызэ къэунэм чӏэплъэнэу зызеуфэм, мэлэӏичитӏу фыжьыкӏэ фэпагъэхэу Исус ихьадэ зыдэщылъыгъагъэм ыдэжь зыр ышъхьэкӏэ, адрэр ылъапэкӏэ щысхэу ылъэгъугъэх. О бзылъфыгъ, сыда узкӏэгъырэр? аӏуи ахэмэ Мерэм къыраӏуагъ. Си Зиусхьан ихьадэ чӏахыгъ, зыдахьыгъэри сшӏэрэп, ариӏожьыгъ Мерэм. Ар къыӏуагъэу зыкъызэрегъэзэкӏым, Исус щытэу ылъэгъугъ, ау ар зэрэ Исусыр ышӏагъэп. О бзылъфыгъ, сыда узкӏэгъырэр? къыриӏуагъ Исус. Хэта узлъыхъурэр? Мерэм хатэм пэсырэ лӏыр арэу къышӏошӏи риӏуагъ, Тхьаматэ, орымэ ар чӏэзыхыгъэр зыдэпхьыгъэр къысаӏуи, сэ ар схьыжьыщт. Мерэм! къыриӏуагъ Исус. Ар зеӏом, Мерэм зыкъызэригъэзэкӏи, джуртыбзэкӏэ риӏуагъ, Равуни! Равуним къикӏырэр дин гъэсакӏор ары. Укъызнэмыс, къыӏуагъ Исус, сыда пӏомэ Ты лъапӏэм ыдэжь джыри сыдэкӏоежьыгъэгопышъ ары, ау сшыхэм адэжь кӏуи ахэмэ яӏу, Сэ Сятэ шъори шъуятэу, сэ си Тхьэу шъори шъуи Тхьэм ыдэжь сыдэкӏоежьыщт. Ар къызыреӏом, Магдала къуаджэм щыщ Мерэм Исус игъогу рыкӏохэрэм адэжь кӏуи, Зиусхьаныр зэрилъэгъугъэри, мы гущыӏэхэр къызэриӏуагъэхэри ариӏотэжьыгъ. Исус игъогу рыкӏохэрэм зыкъызэраригъэлъэгъугъэр. А мэфэ дэдэм, тхьамафэм иапэрэ мафэу арыгъэ, пчыхьашъхьэм Исус игъогу рыкӏохэрэр унэ горэм щызэӏукӏагъэх. Джуртмэ ащыщынэщтыгъэхэти, унэу зыщызэӏукӏагъэм ипчъэхэр агъэпытагъэх. Джащыгъум Исус адэжь къакӏуи, пчэгум къиуцуи къариӏуагъ, Гупсэфыныгъэ шъуиӏэу шъопсэу. Ар къызеӏом, ыӏэхэри ычапэри къаригъэлъэгъугъэх. Зиусхьаныр залъэгъум игъогу рыкӏохэрэр гушӏуагъэх. Гупсэфыныгъэ шъуиӏэу шъопсэу, къариӏуагъ Исус джыри зэ. Ты лъапӏэм сэ сыкъызэригъэкӏуагъэм фэдэу сэри шъусэгъакӏо. Ар къызеӏо ужым игъогу рыкӏохэрэм япщи ариӏуагъ, Тхьэм Псэ Лъапӏэ шъугухэм арысэжъугъалъхь. Псэкӏодхэр шъо зыфэжъугъэгъурэм фэгъущтых, зыфэшъумыгъэгъурэми фэгъущтхэп. О си Зиусхьан ыкӏи уси Тхь, Фомэ Исус зэрэриӏуагъэр. Исус игъогу рыкӏорэ нэбгырэ пшӏыкӏутӏумэ язэу Фомэу тӏуазэкӏэ заджэхэрэр Исус къызэкӏом адрэмэ ягъусагъэп. Адрэ лӏыхэу Исус игъогу рыкӏохэрэм къыраӏуагъ, Зиусхьаныр тлъэгъугъэ. Гъучӏыӏунэ опӏэ гъуанэхэр Исус ыӏэмэ атесымылъагъохэу, сэ сӏэхъуамбэ а гъучӏыӏунэ уапӏэ гъуанэхэм атесымылъхьэу, сэ сӏи Исус ычапэ тесымылъхьэу сшӏошӏы хъущтэп, ариӏуагъ Фомэ ахэмэ. Мэфий зытешӏэм ыуж Исус игъогу рыкӏохэрэр джыри унэм исыгъэх, Фоми ягъусагъ. Пчъэхэр агъэпытагъэхэ пэтми, Исус къакӏуи, пчэгум къиуцуи къариӏуагъ, Гупсэфыныгъэ шъуиӏэу шъопсэу. Етӏанэ Исус Фомэ риӏуагъ, О пӏэхъуамбэ мо къытелъхь, сӏэмэ къяплъ. Пӏи къэщэи сэ счапэ къытелъхь, пшӏошъ мыхъоу ущымытэу, шӏошъхъуныгъэ зигъаӏ. О уси Зиусхьан ыкӏи уси Тхь, Фомэ Исус риӏуагъ. Сэ сыплъэгъугъэти, пшӏошъ хъугъэ, къыриӏуагъ Исус. Мы ӏофхэр амылъэгъугъэхэ пэтми, шӏошъхъуныгъэ зиӏэ хъугъэхэр сыхьатмафэ ежьагъэх. Мы тхылъыр зыфэтхыгъэр. Мы нэшэнэ гъэшӏэгъонышхохэм анэмыкӏэу Исус игъогу рыкӏохэрэм апашъхьэ мы тхылъым имытхэу, нэшэнэ гъэшӏэгъонышхо ӏаджхэри къыгъэлъэгъуагъэх. Ау мы ӏофхэр зыфэтхыгъэр Исусыр Христосэу Тхьэм Ыкъоу зэрэщытымкӏэ шӏошъхъуныгъэ шъуиӏэ хъуныр ары, а шӏошъхъуныгъэмкӏи Исус ыцӏэкӏэ мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ шъуиӏэ хъуныр ары. Ятӏокӏэрэ зы нэрэшъхь. Исус игъогу рыкӏохэрэм ащыщхэу нэбгыриблымэ зыкъызэраригъэлъэгъугъэр. Ащ нэуж Тивериадэ зыцӏэ псыхъураем игъогу рыкӏохэрэм джыри зэ Исус зыкъаригъэлъэгъугъ. Ар зэрэхъугъэр мары: Симон Петрэрэ Фомэу тӏуазэкӏэ заджэхэрэмрэ Галилей хэкум ит Каннэ къуаджэм щыщ Нафанаилрэ Зеведей ыкъуитӏурэ нэмыкӏ нэбгыритӏоу Исус игъогу рыкӏохэрэмрэ зэгъусагъэх. Пцэжъыяшэ сыкӏощт, ыӏуи, Симон Петрэ адрэмэ ариӏуагъ. Тэри тыкъыбдэкӏощт, къыраӏожьыгъ ахэмэ етӏанэ, ежьэхи, кхъуашъом итӏысхьэхи кӏуагъэх, а чэщым зи къаубытыгъэп. Нэф къызэшъым Исус псыӏушъом ӏутыгъ, ау ар зэрэ Исусыр игъогу рыкӏохэрэм ашӏэжьыгъэп. Ныбджэгъухэр, ариӏуагъ Исус, пцэжъые къэшъуубытыгъа? Хьау. Зи къэтыубытыгъэп, къыраӏожьыгъ ахэмэ. Къуашъом иджабгъу лъэныкъокӏэ хъытыур хэшъудзи, къэшъуубытыщт, ариӏуагъ Исус. Ар къызеӏом, хъытыур хадзи, пцэжъыябэр хъытыум къызэрихьагъэм пае хъытыур къыхахыжьын алъэкӏыгъэп. Игъогу рыкӏохэрэм ащыщэу Исус анахьышӏоу ылъэгъурэм Петрэ риӏуагъ, Мыр Зиусхьаныр ары. Симон Петрэ ар зэрэ Зиусхьаныр зызэхехым, ищыгъын кӏыӏутелъ зыщихыгъагъэти, ар къызэрищэкӏыжьи, псым зыхидзагъ. Адрэ лӏыхэу Исус игъогу рыкӏохэрэм пцэжъыехэр зэрылъ хъытыур къыздалъэшъузэ, къуашъом исхэу къэсыгъэх, сыда пӏомэ псыӏушъом пэчыжьэу щытыгъэхэп, ӏэнтэгъу шъитӏум фэдиз ныӏэп зэрэпэчыжьагъэхэр. Псыӏушъом къызнэсхэм, шӏомыкӏ машӏор хэгъэнагъэу, ащ пцэжъые телъэу хьалыгъуи бгъодэлъэу алъэгъугъ. Джы къэшъубытыгъэ пцэжъыехэм ащыщ къэшъухь, ариӏуагъ Исус. Симон Петрэ къуашъом ыдэжь кӏуи, пцэжъые инхэр зэрыз хъытыур ӏушъом къытырилъэшъуагъ. Пцэжъыехэу хъытыум илъыгъэхэр шъэрэ шъэныкъорэ щырэ хъущтыгъэ. Ащ фэдиз илъыгъэхэ пэтми хъытыур зэӏэтхъыгъэп. Шъукъакӏуи пчэдыжьышхэ шъушӏы, ариӏуагъ Исус. О хэт ущыща? ыӏоу игъогу рыкӏохэрэм ащыщэу зи Исус къеупчӏынэу тегушхуагъэп. Ар зэрэ Зиусхьаныр ашӏагъ. Исус къакӏуи, хьалыгъур къышти аритыгъ, ащ фэдэу пцэжъыехэри аритыгъ. Исус лӏагъэхэм къызахэтэджыкӏыжь ужым игъогу рыкӏохэрэм зыкъызаригъэлъэгъугъэр мыр ящэнэрэу щытыгъ. Исус Петрэ зэрэдэгущыӏагъэр. Зэшхэхэм ыуж Исус Симон Петрэ риӏуагъ, Иуан ыкъо Симон, мыхэмэ сызэралъэгъурэм нахьи нахьышӏоу сыолъэгъуа? Ары, Зиусхьан, къыриӏожьыгъ Петрэ, шӏу узэрэслъэгъурэр о ошӏэ. Сэ сишъынэхэр гъэхъух, риӏуагъ Исус. Иуан ыкъо Симон, шӏу сыолъэгъуа? ыӏуи ятӏонэрэу Исус Петрэ риӏуагъ. Ары, Зиусхьан, къыриӏожьыгъ Петрэ, шӏу узэрэслъэгъурэр о ошӏэ. Сэ симэлхэм ӏахъо афэхъу, риӏуагъ Исус. Иуан ыкъо Симон, шӏу сыолъэгъуа? ыӏуи ящэнэрэу Исус Петрэ риӏуагъ. Шӏу сыолъэгъуа? ыӏуи ящэнэрэу Исус зэреупчӏыгъэм пае Петрэ ыгу къеуи къыриӏожьыгъ, Зиусхьан, зэкӏэри о ошӏэ, шӏу узэрэслъэгъурэри ошӏэ. Симэлхэр гъэхъух, риӏуагъ Исус. Шъыпкъэ дэдэр осэӏо, уикӏэлэгъу ор-орэу убгы бгырыпх иплъхьэти, узыфаем укӏощтыгъ. Ау жъы узыхъукӏэ, о пӏэхэр фэпщэихэзэ, нэмыкӏ горэм бгырыпхыр убг къырилъхьанышъ, уздэкӏонэу узыфэмыем уищэщт. Исус ащ фэдэу зыфыриӏуагъэр лӏакӏэу Петрэ фэхъущтэу Тхьэм щытхъушхо зэрэфишӏыщт шӏыкӏэр гуригъэӏоныр арыгъэ. Исус ар зыреӏом ыуж риӏуагъ, Сэ сауж къырыкӏу. Исусрэ игъогу рыкӏохэрэм ащыщэу анахьышӏоу ылъэгъурэмрэ. Петрэ зыкъызэрегъэзэкӏым, игъогу рыкӏохэрэм ащыщэу Исус анахьышӏоу ылъэгъурэр ыуж итэу къакӏоу ылъэгъугъ. А лӏыр ары пчыхьэшъхьашхэм дэжь Исус къыбгъодэсэу ӏанэм пэсэу къезыӏогъагъэр, Зиусхьан, хэт тетыгъо зиӏэхэм уаӏэкӏэзгъэхьащтыр? Петрэ а лӏыр зелъэгъум, Исус къеупчӏыгъ, Зиусхьан, мы лӏыр сыдэу хъущт? Сэ дунаим къэсэгъэзэжьыфэ ар щыӏэнэу сыфаемэ, сыда иӏофэу ащ хэлъыр? риӏожьыгъ Исус. О сауж къырыкӏу. Арэущтэу а лӏэу Исус игъогу рыкӏорэр лӏэщтэп зыӏорэ къэбар шӏошъхъуныгъэ зиӏэ къошхэм ахэхьагъ. Арышъхьакӏэ ар лӏэщтэп ыӏоу Исус Петрэ къыриӏогъагъэп. Исус къыриӏогъагъэр мары, Сэ къэсэгъэзэжьыфэкӏэ ар щыӏэнэу сыфаемэ, сыд уиӏофэу ащ хэлъыр? А лӏэу Исус игъогу рыкӏорэр ары мы ӏофхэр къэзыушыхьатырэри, ахэр зытхыгъэри. Ащ къыушыхьатырэр зэрэшъыпкъэр тэ тэшӏэ. Исус нэмыкӏ ӏофыбэхэри ышӏагъэх, сызэрэгугъэрэмкӏэ ахэр зэкӏэри зырызэу тхыгъэхэмэ, тхыгъэн фаеу тхылъхэр дунаим тефэщтыгъэхэп. Амин. Апостолхэм ӏофхэу ашӏагъэхэр. Апэрэшъхь. Тхьэм ежь Ыпсэ Лъапӏэ апостолхэм къафыригъэхынэу къызэригъэгугъагъэхэр. Феофил лъапӏ. Апэм къыщегъэжьагъэу Тхьэм Исус уашъом зыдищэежьыгъэ мафэм нэсыфэ, Исус ышӏэгъэ ӏоф пстэури, цӏыфхэм аригъэшӏэгъэ ӏоф пстэури апэрэ тхылъэу сэ стхыгъэм ит. Исус Тхьэм ежьыр уашъом зыдищэежьыным ыпэкӏэ къыхихыгъэ апостолхэм Тхьэм Псэ Лъапӏэ ыкӏуачӏэкӏэ унашъохэр афишӏыгъэх. Исус къин зещэчым ыуж, щэч хэмылъэу лӏагъэхэм къызэрахэтэджыкӏыжьыгъэр бэрэ афигъэшъыпкъэжьэу ахэмэ заригъэлъэгъущтыгъ. Мэфэ тӏокӏитӏум къыкӏоцӏ апостолхэм бэрэ заригъэлъэгъущтыгъ. Тхьэм и Тетыгъошхо иӏофхэм яхьылӏагъэуи къадэгущыӏэщтыгъ. Исус ахэмэ ягъусэ зэхъум унашъо афишӏыгъ. Ерусалим къалэм шъудэмыкӏ. Ау сэ зигугъу къышъуфэсшӏыгъэу, Ты лъапӏэм шъукъызэригъэгугъагъэм шъупаплъ. Сыда пӏомэ Иуан псыкӏэ цӏыфхэр ыумэхъыщтыгъэх. Ау мэфэ заулэ зытешӏэкӏэ, Тхьэм ежь Ыпсэ Лъапӏэкӏэ шъуиумэхъыщт. Исус уашъом зэрэдэкӏоежьыгъэр. Зызэрэугъоихэм, апостолхэр Исус къеупчӏыгъэх. Зиусхьан, Израиль ипачъыхьагъу мы мафэхэм зэтебгъэуцожьыщта? Ты лъапӏэм итетыгъошхокӏэ уахътэхэуи лъэхъанхэуи ыгъэнэфагъэхэр шъушӏэнхэ шъуфитэп, ариӏожьыгъ Исус. Ау Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ къызышъуфехыкӏэ, лъэкӏыныгъэ шъуиӏэ хъунышъ, Ерусалими, Иудей хэкуми зэкӏэ, Самарие хэкуми зэкӏэ, дунаим икъуапэ нэс шыхьат шъукъыщысфэхъущт. Исус а гущыӏэхэр къызеӏохэм ыуж ахэмэ алъэгъоу Тхьэм ар уашъом дищэежьыгъ. Зы ошъуапщэ горэ Исус къышъхьащырыхьи, ежьыр амылъэгъужьы хъугъэ. Исус уашъом зыдэкӏоежьым, апостолхэм анэхэр уашъом тырагъэдэкъагъэхэу, ошӏэ-дэмышӏэу лӏитӏу шъошэ фыжькӏэ фэпагъэхэу ахэм адэжь къэуцугъэх. Шъо, Галилей цӏыфхэр, къаӏуагъ а лӏитӏумэ, сыд пае мыщ дэжьым шъущытэу уашъом шъудэплъыера? Мы Исусэу Тхьэм уашъом дищэежьыгъэр уашъом дэкӏоежьыгъэу зэрэшъулъэгъугъэм фэдэ къабзэу къехыжьыщт. Апостолхэм ежьхэм ащыщ хъунэу Иудэ ычӏыпӏэкӏэ Матвий зэрэхахыгъэр. Ащ нэужым апостолхэр Елеон ӏуашъхьэм ехыжьхи, Ерусалим агъэзэжьыгъ. Елеон ӏуашъхьэр Ерусалим игъунэгъоу щыт шэмбэт гъогум икӏыхьагъэ фэдизэу къалэм дэхьажьхи, ахэр зэрыс унэ лъагэм дэкӏоежьыгъэх. Мыхэр арыгъэх, Петрэ, Иуан, Якъубэ, Индрыс, етӏанэ Филипп, Фомэ, Варфоломей, Матэ, Алфей ыкъо Якъуб, Симонэу зихэгъэгу ыгу етыгъэу фэлажьэщтыгъэр, Якъубэ ыкъо Иудэ, бзылъфыгъэ заулэ Исусэ янэу Мерэм, Исус ышхэр ягъусэхэу, ахэмэ зэкӏэ зэдаштэу Тхьэм елъэӏу зэпытыщтыгъэх. А мафэхэм Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэ купэу нэбгыришъэрэ тӏокӏырэ фэдиз хъущтыгъэм Петрэ къыхэуцуи къыӏуагъ. Сшыхэр, Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арыт гущыӏэхэу Тхьэм Псэ Лъапӏэ пачъыхьэ Даутэ ыгу къырилъхьэхи, Иудэ зыцӏэм ехьылӏагъэу къыригъэӏуагъэхэр къэшъыпкъэжьынхэ фэягъэх. А Иудэ ары Исус къэзыубытыгъэхэм гъогур язгъэлъэгъугъэр, ари тэ тщыщыгъ, мы ӏофми тигъусэу рылажьэщтыгъ. Бзэджагъэу ышӏагъэм пае пкӏэу ратыгъэмкӏэ Иудэ хьасэ къыщэфыгъ. А хьасэм бгъэгукӏэ тефи, ыныбэ зэгоути, икӏэтӏэйхэр зэкӏэ къикӏыгъэх. Ерусалим дэс цӏыф пстэуми Иудэ къехъулӏагъэм икъэбар зэхахыгъ, абзэкӏи а хьасэм Акелдамэкӏэ еджэщтыгъэх, ащ къикӏырэр Лъыосэ хьасэ. Етӏанэ Петрэ къыпигъэхъожьыгъ. Забурым мыщ фэдэу ит, Иунэ нэкӏ орэхъу, зи ерэмыс. Мыщ фэдэуи ит, Ащ ипшъэрылъ нэмыкӏ горэм ерэштэжьи, ычӏыпӏэ ерэуцожь. Арыти, Исус лӏагъэхэм къызэрэхэтэджыкӏыжьыгъэр Иудэ ычӏыпӏэкӏэ нэмыкӏ горэм къыдиушыхьатын фае. А шыхьатыр Исус къытхахьэу, къытхэкӏэу зыщытыгъэ лъэхъаным зэкӏэ, Иуан Исус зиумэхъыгъэ мафэм щегъэжьагъэу Тхьэм Исус уашъом дещэежьыфэ тигъусагъэхэм ащыщын фае. Арэущтэу нэбгыритӏу агъэуцугъ, Юсыфэу Варсавэкӏэ заджэхэрэмрэ ащ Иусти раӏуагъ, Матвийрэ. Етӏанэ Тхьэм елъэӏухэзэ аӏуагъ, Зиусхьан, о цӏыф пстэуми агухэм арылъыр ошӏэ. Мы нэбгыритӏумэ ащыщэу апостолым иӏоф ышӏэнэу хэпхыгъэр къэтэгъэлъэгъу, сыда пӏомэ Иудэ а ӏофыр къыгъани, ежь фэшъошэ чӏыпӏэ кӏуагъэ. Етӏанэ пхъэдз ашӏи, пхъэдзыр Матвий тефагъ, арэущтэу апостол пшӏыкӏузмэ ягъусэу Матвий апостолэу хъугъэ. Ятӏонэрэшъхь. Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм къызэрафехыгъэр. Пэнтэкост зыцӏэ мэфэкӏ мэфэшхор къызэсым, шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэр зэкӏэ зы чӏыпӏэм щытыгъэх. Ошӏэ-дэмышӏэу жьыбгъэшхо къепщэрэм ибырсыр мэкъэшхо фэдэ макъэ уашъом къехи, унэу зэрысхэм зэкӏэ мэкъэшхор из хъугъэ. Машӏом фэдэу бзэгухэр къафэлъэгъуагъэх. А бзэгухэм загощи, ахэмэ ащыщэу хэтрэ зы цӏыфым зы бзэгу къытенагъэу хъугъэ. Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ зэкӏэми агухэм инэу арылъ хъуи, хымабзэхэмкӏэ къэгущыӏэхэу аублагъ, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ къызэригъэгущыӏагъэхэм фэдэу. Дунаим сыдрэ лъэпкъи щыщхэу Тхьэм ищынагъо зыгу илъ джуртхэр Ерусалим дэсыгъэх. А бырсыр мэкъэшхор къызэхъум, зыфахьын амышӏэу цӏыфыбэхэр зэхэлъэдагъэх, сыда пӏомэ хэти ежь ыбзэкӏэ ахэр къэгущыӏэхэу зэхахыгъэти ары. Лъэшэу агъэшӏагъоу зэраӏожьыщтыгъ. Мы къэгущыӏэрэ лӏыхэр зэкӏэ Галилей хэкум щыщхэба? Ащыгъум тэ тщыщэу, хэти ежь ыбзэкӏэ ахэр къэгущыӏэхэу зэхихын ылъэкӏэу сыдэущтэу хъура? Парфие хэгъэгум щыщхэми, Медие хэгъэгум щыщхэми, Елам хэгъэгум щыщхэми, Месопотамие хэгъэгум исхэми, хэкухэу Иудейрэ Каппадокиерэ арысхэми, хэкухэу Понтрэ Асиерэ арысхэми, хэкухэу Фригиерэ Памфилиерэ арысхэми, Мысырымрэ Ливие хэгъэгум щыщ Кириние къалэм ипэгъунэгъу лъэныкъомрэ арысхэми, Рим къэлэшхом къикӏыгъэхэми, джуртхэми, прозелитхэми, Крит хыгъэхъунэм щыщхэми, арабхэми, тэ зэкӏэ тыбзэхэмкӏэ Тхьэм ӏофышхохэу ышӏагъэхэм якъэбар ахэмэ къаӏуатэу зэхэтэхы. Цӏыф пстэуми агъэшӏагъоу зыфахьын амышӏэу зэраӏожьыщтыгъ: Сыда щыщ мы къэхъугъэр? Зэгорэхэри акӏэнакӏэхэу къаӏуагъ: Сэнэпс ӏэшӏум ыгъэутэшъуагъэх. Пэнтэкост мэфэкӏ мэфэшхом Петрэ цӏыф купышхом хэтхэм апашъхьэ къызэрэщыгущыӏагъэр. Джащыгъум Петрэ апостол пшӏыкӏузмэ ягъусэу къэтэджи, ымакъэ къыӏэти, гущыӏэу къыублагъ. Сшы джуртхэмрэ Ерусалим дэсхэмрэ, мыр зэжъугъашӏэ, къасӏохэрэми шъукъядэӏу. Шъо шъузэрэгугъэрэм фэдэу мы лӏыхэр утэшъуагъэхэп, сыда пӏомэ пчэдыжьым сыхьатыр бгъу хъугъэ ныӏэп. Ау мыщ дэжьым къыщыхъугъэр пегъымбар Иоил ӏофэу мырэущтэу зытегущыӏагъэр ары. Тхьэм мырэущтэу еӏо, Дунаим иаужырэ мафэхэм сэ Спсэ Лъапӏэ цӏыф пстэуми къафезгъэхыщт. Сигущыӏэхэр шъо шъукъохэмрэ шъупхъухэмрэ агухэм къарыслъхьанхэшъ, къязгъэӏощтых, шъуикӏалэхэми ӏофхэр къафэзгъэлъэгъощтых, шъуинахьыжъхэми пкӏыхьыпӏэхэр язгъэлъэгъущтых. А мафэхэм къысфэлэжьэрэ цӏыфхэм, хъулъфыгъэми бзылъфыгъэми сэ Спсэ Лъапӏэ къафезгъэхыщт, сигущыӏэхэри ахэм агухэм къарыслъхьанхэшъ, къязгъэӏощтых. Уашъом ӏофышхо гъэшӏэгъонхэр къыщызгъэлъэгъощтых, чӏылъэми нэшэнэ гъэшӏэгъонышхохэр къыщызгъэлъэгъощтых, лъы, машӏо, ӏугъошхо къэхъущтых. Зиусхьаным имэфэшхоу щытхъушхо зиӏэр къэкӏоным ыпэкӏэ тыгъэри шӏункӏ къэхъущт, мазэри лъым фэдэу хъущт. Хэт щыщми Зиусхьаныр къыдэӏэпыӏэнэу елъэӏурэри мыкӏодэу къэнэжьыщт. Ащ нэужым Петрэ джыри ипсалъэ къыпидзэжьыгъ. Шъо, израил лӏыхэр, мы гущыӏэхэм шъукъядэӏу. Тхьэм Назарет щыщ Исус ежьым зэрэщыщыр шъоркӏэ къыгъэшъыпкъэжьыгъ. Тхьэм ар къызэригъэшъыпкъэжьыгъэр Исус лъэкӏыныгъэ зыхэлъ ӏофышхохэмрэ ӏофышхо гъэшӏэгъонхэмрэ шъуадэжь зэрэщыригъэшӏэгъагъэхэри, нэшэнэ гъэшӏэгъонышхохэр зэрэщыригъэгъэлъэгъугъагъэхэри ары. Тхьэм гухэлъэу ыухыгъэм тетэуи, Тхьэм ар къэхъуным ыпэ къэхъунэу зэришӏэщтыгъэм фэдэуи Исус къышӏуӏэкӏэхьагъ. Цӏыф бзаджэхэм шъо къащым тыряжъугъэӏулӏи яжъугъэукӏыгъ. Ау Тхьэм ар лӏэныгъэм икъин щэчыныгъэм хищыжьыгъэу лӏагъэхэм къахигъэтэджыкӏыжьыгъ, сыда пӏомэ лӏэныгъэм ар ыӏыгъынэу хъущтыгъэп. Пегъымбар Даутэ Исус ехьылӏагъэу мырэущтэу къыӏуагъ. Зиусхьаныр сапашъхьэ итэу слъэгъу зэпытыгъ, зыкӏи симыгъэгумэкӏыным пае ар сиджабгъукӏэ къызгот. Арышъ, сыгу мэгушӏо, сыжэ бзэгуи мэгушӏо, спкъи гугъэпӏэшӏу иӏэу псэфыжьыщт. Сыда пӏомэ лӏагъэхэм ядунай сэ спсэ къыщыбгъэнэжьыщтэп. Къыпфэлажьэрэ цӏыф лъапӏэм ихьадэ бгъэшъущтэп. Щыӏэныгъэм дэжь кӏорэ гъогухэр сэбгъэшӏагъэх, уадэжь сэ сыщыбгъэгушӏожьыщт. Сшыхэр, тятэжъышхо Даутэ ехьылӏагъэу гушхоныгъэкӏэ сыкъэгущыӏэн сыфит. Ар дунаим ехыжьыгъагъ ыкӏи чӏалъхьажьыгъагъ, непэ къэсыфэ икъэунэ тадэжь щыӏ. Даутэ пегъымбарэу щытыгъ, ащи ышӏэщтыгъ Христосэу ежь Даутэ къытехъукӏынэу щытыгъэ цӏыфхэм ащыщыр ежь Даутэ ипачъыхьэ тӏысыпӏэ тыригъэтӏысхьанэу Тхьэм гущыӏэ пытэкӏэ къызэригъэгугъагъэр. Арышъ, Даутэ къэхъущтыр ешӏэти, Христос къытегущыӏэу Тхьэм ар лӏагъэхэмэ ядунае къыщигъэнэжьыщтэп ыкӏи ащ ихьадэ ыгъэшъущтэп, ыӏуи къызеӏом, зыфиӏуагъэр Христос лӏагъэхэм къахэтэджыкӏыжьынэу зэрэщытыгъэр ары. А Исус ары Тхьэм лӏагъэхэм къахигъэтэджыкӏыжьыгъэр, а ӏофми тэ зэкӏэри тыришыхьат. Тхьэм Исус уашъом дищэежьи, иджабгъукӏэ зыгуегъэтӏысхьэм ыуж, Ты лъапӏэм ежь Ыпсэ Лъапӏэу къызэригъэгугъагъэр къыритыгъ, зэрэшъулъэгъурэм ыкӏи зэрэзэхэшъухырэм фэдэуи Исус Тхьэм Псэ Лъапӏэ къытфыригъэхыгъ. Сыда пӏомэ Даутэ уашъом дэкӏоежьыгъэп, ау мырэущтэу къыӏуагъ, Тхьэу Зиусхьаным сэ си Зиусхьан къыриӏуагъ, О уипыйхэр лъэгукӏэтын пфэсшӏыхэфэ сэ сиджабгъукӏэ къызготӏысхь. Арышъ, израиль цӏыф пстэуми мыр яшъыпкъэу арэшӏ. Мы Исусэу шъо къащым тешъуӏулӏагъэр Тхьэм ыкӏи Зиусхьанэу ыкӏи Христосэу къыгъэхъугъ. Цӏыфхэм ар зызэхахым, агу хэуӏагъ. Ахэмэ Петрэрэ адрэ апостолхэмрэ къараӏуагъ, Тшыхэр, сыда тэ тшӏэн фаер? Шъуипсэкӏодхэм шъуафыкӏэгъожьи, Исус Христос ыцӏэкӏэ шъо пстэуми зытэжъугъэумэхъ. Тхьэми шъуипсэкӏодхэр къышъуфигъэгъунхэм пае, ариӏожьыгъ Петрэ. Ащыгъум Тхьэм итынэу ежь Ыпсэ Лъапӏэ шъугухэм къарилъхьащт, Тхьэм ежь Ыпсэ Лъапӏэ зыфыригъэхынэу къыгъэгугъагъэхэр шъори, шъуибынхэри, чыжьэу щыӏэ цӏыфхэри зэкӏэ, цӏыфхэу ежь ибын хъунхэу Зиусхьанэу ти Тхьэ зэкӏэ заджэхэрэр ары. Нэмыкӏ гущыӏабэкӏэ Петрэ ахэмэ афигъэпытэу ялъэӏугъ. Мы лъэпкъ къуанчэм Тхьэм зыхежъугъэщыжьи, шъумыкӏодэу зыкъежъугъэгъэнэжь. Арэущтэу Петрэ игущыӏэхэр зыштагъэхэм зарагъэумэхъыгъ. А мафэм шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм япчъагъэ минищ фэдиз хэхъуагъ. Емызэщхэу шӏошъхъуныгъэ зиӏэ хъугъэ цӏыфхэм апостолхэм Тхьэм игущыӏэхэр зэрагъэгъашӏэхэу зэпытыщтыгъэх, зэкъошхэм фэдэуи зэхэтыгъэх, хьалыгъу зэгуачы зэпытыщтыгъ, Тхьэми елъэӏу зэпытыщтыгъэх. Шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм язэкъошныгъ. Апостолхэм ӏофышхо гъэшӏэгъон ӏаджхэр ашӏагъэхэти, нэшэнэ гъэшӏэгъонышхо ӏаджхэри къагъэлъэгъуагъэхэти, цӏыфхэм зэкӏэ агухэм щынагъо арылъ хъугъэ. Шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэр зэкӏэ зэгъусагъэх, яӏэри зэкӏэ язэфэдагъ. Ямылъкухэмрэ яхьапщыпхэмрэ ащэхи, къыкӏэкӏыгъэм щыщ хэти ищыкӏагъэм фэдиз ратыгъ. Зыгу зыпсэу мафэ къэси Тхьэм иунэшхо щызэӏукӏэ зэпытыщтыгъэх. Яунэхэми хьалыгъур щызэгуачыщтыгъ, гушӏохэу агу шъыпкъэхэкӏэ зэдашхэщтыгъэх. Тхьэм ищытхъу ашӏыщтыгъ, цӏыф пстэуми агуи яӏущтыгъ. Зиусхьаным цӏыфхэу мыкӏодхэу къыгъэнэжьхэрэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм япчъагъэ мафэ къэси хигъахъощтыгъ. Ящэнэрэшъхь. Петрэрэ Иуанрэ Тхьэм иунэшхо икъэлапчъэ дэжь зылъакъохэм атеуцон зымылъэкӏырэ лӏы горэ зэрэщагъэхъужьыгъэр. Зы мафэ горэм щэджэгъоужым цӏыфхэр Тхьэм зыщелъэӏурэ сыхьат щым дэжь Петрэрэ Иуанрэ Тхьэм иунэшхо кӏощтыгъэх. Зы лӏы горэ къызыхъугъэм щегъэжьагъэу ылъакъохэм атеуцон ымылъэкӏэу, Тхьэм иунэшхо икъэлапчъэхэм ащыщхэу Къэлапчъэ дах зыфаӏорэм къахьыщтыгъ. Ар мафэ къэси къахьыти, Тхьэм иунэшхо чӏахьэхэрэм сэдакъэкӏэ ялъэӏунэу а къэлапчъэм дэжь агъэтӏысыщтыгъ. А лӏым Петрэрэ Иуанрэ Тхьэм иунэшхо чӏахьэхэзэ зелъэгъухэм ялъэӏугъ, Сэдакъэ къысэшъут. Петрэрэ Иуанрэ анэхэр а лӏым тырагъэдэкъагъэхэу еплъыхэзэ, Петрэ къыӏуагъ, Мо зэ къытэплъ. Зыгорэ къыратынкӏэ ащ щыгугъэу а лӏыр афыдэплъыягъ. Дышъи тыжьыни сэ зи сиӏэп, къыӏуагъ Петрэ, ау сиӏэр осэты. Назарет къалэм щыщ Исус Христос ыцӏэкӏэ унашъо пфэсэшӏы, къэтэджи, къэкӏухь. Етӏанэ Петрэ а лӏым ыӏэ джабгъу къыубыти, къыгъэтэджыгъ. Ардэдэм а лӏым ылъакъохэмрэ ылъэгуанджэхэмрэ кӏуачӏэ къахэхьажьыгъ. Ар къыщылъэти, ылъакъохэм атеуцожьи, къыкӏухьэу ыублагъ. Етӏанэ Петрэрэ Иуанрэ ягъусэу Тхьэм иунэшхо чӏахьи, къыкӏухьэу дэпкӏаезэ Тхьэм щытхъу фишӏыгъ. Цӏыф пстэуми ар къыкӏухьэу, Тхьэм щытхъу фишӏэу алъэгъугъ. Залъэгъум, Тхьэм иунэшхо икъэлапчъэ дах зыфаӏорэм ыдэжь лъэӏуакӏоу щысыщтыгъэр арэу цӏыфхэм къашӏэжьыгъ, агучӏи изыгъэу а лӏым къехъулӏагъэр лъэшэу агъэшӏэгъуагъ. Петрэ цӏыф купышхом ыпашъхьэ къызэрэщыгущыӏагъэр. Лӏэу агъэхъужьыгъэр Петрэрэ Иуанрэ ауж имыкӏэу, цӏыфхэм зэкӏэ лъэшэу агъэшӏагъоу пачъыхьэ Сэлмэн ыцӏэкӏэ зэджэхэрэ щагоу шъхьэ зытелъ пкъэу къэлапчъэхэр зиӏэм ыдэжь чъэхи, адрэ гурищым адэжь къыщызэрэугъоигъэх. Петрэ ар зелъэгъум, цӏыфмэ ариӏуагъ, Израил лӏыхэр, сыд пае жъугъэшӏагъора? Сыд пае ащ фэдизэу тэ шъукъытэплъыра? Тэр-тэрэу лъэкӏыныгъэшхо тиӏэу е Тхьэр инэу тэ тэгъэлъапӏэшъ, мы лӏым зекӏон едгъэлъэкӏыгъэу шъогугъа? Мы лӏым къехъулӏагъэмкӏэ Ибрахьимэ, Исхьакъ, Якъубэ я Тхьэу тятэжъышхохэм я Тхьэ цӏыфхэм апашъхьэ Ыкъо Исус ищытхъушхо къыщигъэлъэгъуагъ. Ар тетыгъо зиӏэхэм шъо аӏэкӏэжъугъэхьагъ. ӏэшъхьэтет Пилат ар шъхьафитэу къытӏупщыжьынэу тыриубытагъэ пэтми, ащ ыпашъхьэ Исус щызэшъупэсыгъэп. Цӏыф лъапӏэу ыкӏи зафэр зэшъупэсыгъэп. Зы укӏакӏо горэ шъхьафитэу къышъуфитӏупщыжьынэуи ӏэшъхьэтет Пилат шъуелъэӏугъ. Щыӏэныгъэ шъыпкъэр цӏыфмэ язытырэр арэущтэу шъуукӏыгъэ, ау Тхьэм ар лӏагъэхэм къахигъэтэджыкӏыжьыгъ. Тэри а ӏофым тыришыхьат. Мы лӏэу шъулъэгъурэм ыкӏи шъушӏэрэм Исус ыцӏэ зэрэщыгугъырэм пае кӏуачӏэ иӏэ хъугъэ. Исус ыцӏэрэ Исус ыдэжь къикӏырэ шӏошъхъуныгъэмрэ ары шъо пстэуми шъуапашъхьэ мы лӏыр щызыгъэхъужьыпагъэр. Ащ нэмыкӏэу, сшыхэр, шъори шъуитхьаматэхэми Исус ешъушӏагъэр зэхэшъумышӏыкӏэу зэрэшъушӏагъэр сэшӏэ. Тхьэм пегъыбар пстэуми агухэм къарилъхьи къаригъэӏуагъ. Ежь Христос къиныбэ ыщэчын фаеу зэрэщытыщтыр. Тхьэм зэриухыгъэм тетэуи хъугъэ. Арыти, Тхьэм шъуипсэкӏодхэр къышъуфигъэгъунхэм пае ахэмэ шъуафыкӏэгъожьи, Тхьэм игъогу шъутехь. Ащыгъум шъугухэм зызщагъэпсэфыжьын лъэхъанхэр Зиусхьаным ыдэжь къикӏыщтых, Тхьэм Христосэу къышъуигъэнэфыгъэ Исуси къыгъэкӏожьыщт. Тхьэм зэпстэури тэрэзэу зэтырегъэуцожьыфэ, Христос уашъом щыӏэн фае. Тхьэм ипегъэмбар лъапӏэхэм агухэм къарилъхьи, къызэраригъэӏуагъэм тетэу, гущыӏэм пае пегъэмбар Мусэ къыӏуагъ, Зиусхьанэу шъуи Тхьэм шъушыхэм ащыщэу сэ сфэдэ пегъэмбар горэ къыгъэкӏощт. Ащ къышъуиӏощт пстэуми шъуядэӏун фае. А пегъэмбарым къыӏохэрэм хэт щыщми ямыдэӏурэр лъэпкъым хэкӏынышъ кӏодыжьыщт. Адрэ пегъэмбар пстэуми пегъэмбар Самуел щегъэжьагъэу, ащ къыкӏэлъыкӏуагъэхэми пегъэмбархэу Тхьэм игущыӏэхэр зыгу къырилъхьэхи, къызэригъэӏогъэ пстэуми мы мафэхэм ягугъу ашӏыщтыгъ. Пегъэмбархэм ажэкӏэ Тхьэм цӏыфхэр къызэригъэгугъэгъэ ӏофхэр зыгъотхэрэр шъоры, Тхьэм ежьыррэ шъуятэжъышхохэмрэ азыфагу дилъхьэгъэ зэзэгъыныгъэм иӏахьышӏуи зыгъотхэрэр шъоры. Тхьэм пегъэмбар Ибрахьимэ зэрэриӏуагъэм тетэу, О къыптехъукӏыщт цӏыфым дунаим ылъэпкъ пстэуми сынэшӏу щыфэныгъэр анигъэсынэу тшӏыщт. Тхьэм ежь Ыкъуи къызегъэлъагъом, лъэпкъхэм апэу ежь Ыкъо къызфигъэкӏуагъэр шъоры. Шъуащыщэу хэти игъогу бзаджэ тырыригъэгъэкӏэу ынэшӏу къыщыригъэфэным пае. Яплӏэнэрэшъхь. Джурт тхьаматэхэм Петрэрэ Иуанрэ Тхьэмэтэ Хэсэшхом ыпашъхьэ зэрэращагъэхэр. Петрэрэ Иуанрэ цӏыфхэм адэгущыӏэхэзэ, дин пащэхэр Тхьэм иунэшхо иухъумакӏохэм ятхьаматэ, саддукейхэр лъэшэу губжыгъэхэу итӏум къабгъодэхьагъэх. Сыда пӏомэ Петрэрэ Иуанрэ цӏыфхэм Тхьэм игущыӏэхэр арагъашӏэхэу, Исус лӏагъэхэм къызэрахэтэджыкӏыжьыгъэм пае лӏагъэхэр къызэрэтэджыжьыщтхэр агъэӏущтыгъэти ары. Арэущтэу ахэмэ Петрэрэ Иуанрэ аубытыхи, пчыхьашъхьэ хъугъэти, ятӏонэрэ мафэм нэсы хьапсэм чӏагъэсыгъэх. Петрэрэ Иуанрэ къэбарэу агъэӏурэр зэхэзыхыгъэхэм ащыщхэу бэмэ Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ яӏэ хъугъэ. Ахэмэ япчъагъэ нэбгырэ минитф фэдиз хъугъэ. Ятӏонэрэ мафэм джурт тхьаматэхэр, нахьыжъхэр, Тэурат егъэджэкӏо пащэхэр Ерусалим щызэӏукӏагъэх. Дин пэщэшхоу Аннэ зыцӏэр ащ дэжьым щыӏагъ. Етӏанэ Кайафэ, Иуан, Александр, нэмыкӏ лӏыхэу дин пэщэшхом иунагъо щыщхэр ащ дэжьым щыӏагъэх. Ахэмэ Петрэрэ Иуанрэ утыгум къыращэхи яупчӏыгъэх. Сыд фэдэ кӏуачӏэкӏэ е хэт ыцӏэкӏэ а лӏыр хъужьыгъа? Ар заӏом, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ Петрэ ыгу инэу илъ хъуи ариӏуагъ, Шъо, тэ тлъэпкъ итхьаматэхэри нахьыжъхэри! Лӏэу зылъакъохэм атеуцон зымылъэкӏэу щытыгъэм тэ шӏоу фэтшӏагъэм иӏоф шъухаплъэзэ, сыдэущтэу ар хъужьыгъа шъуӏозэ, непэ шъукъытэупчӏы. Арышъ, шъо зэпстэуми Израил лъэпкъым зэкӏэ мыр зэжъугъашӏэ. Назарет къалэм щыщ Исус Христос ыцӏэ ыкӏуачӏэ ары мы лӏыр зыгъэхъужьыпагъэр, ащ паий ар шъуапашъхьэ ит. Исус ары къащым тешъуӏулӏэгъагъэр, ау Тхьэм ар лӏагъэхэм къахигъэтэджыкӏыжьыгъ, Ежьыр ары унэ зышӏыхэрэм зэрамыпэсэу чӏадзыжьыгъэ мыжъоу мыжъо лъэпсэ дэдэу унэм фэхъугъэр. Цӏыфхэр мыкӏодхэу къэзыгъэнэжьырэ закъор Исус ары. Ащ ыцӏэ нэмыкӏэу Тхьэм уашъом ычӏэгъ чӏэт цӏыфхэм аритыгъэу зи щыӏэп, тымыкӏодэу тыкъэзыгъэнэжьын зылъэкӏынэу. Джурт тхьаматэхэм Петрэрэ Иуанрэ ягушхоныгъэ залъэгъум, гъэсэныгъэ зимыӏэ лӏы къызэрыкӏохэу зэрэщытхэми гу зылъатэм агъэшӏэгъуагъ. Исус зэригъусагъэхэри къашӏэжьыгъ, ау а лӏэу агъэхъужьыгъэр ахэмэ ягъусэу ащ дэжьым щытэу алъэгъугъэти, ащ нахьыбэ араӏожьын алъэкӏыгъэп. Арэущтэу зэхъум, Синедрион хасэ унэм Петрэрэ Иуанрэ чӏагъэкӏыжьыхи, ежьхэр зэупчӏыжьхэу аублагъ. Зэупчӏыжьхэзэ мырэущтэу зэраӏожьыгъ. Мы лӏитӏум сыда ятшӏэщтыр? Ерусалим дэс цӏыф пстэуми ахэмэ ӏофышхо гъэшӏэгъон зэрашӏагъэр ашӏэ. ӏофышхо ашӏагъэп тэ тӏо хъущтэп. Ау хъугъэм икъэбар ащ нахьи нахьыбэу цӏыфмэ ахэмыхьаным пае, Исусым ыцӏэкӏэ зы цӏыф горэм шъудэгущыӏэмэ, къиныбэ шъодгъэщэчыщт тӏонышъ, мы лӏыхэм афэдгъэпытэн фае. Етӏанэ Петрэрэ Иуанрэ хасэ унэм къычӏащыжьыхи, Исус ыцӏэкӏэ зи къамыӏожьынэуи цӏыфхэм зи арамыгъэшӏэжьынэуи афагъэпытагъ. Ау Петрэрэ Иуанрэ ахэмэ араӏожьыгъ, Тхьэм тедэӏун нахьи шъо тышъодэӏуныр Тхьэмкӏэ тэрэза мытэрэза? Шъор-шъорэу хьыкум тешъушӏыхьан фае. Ау тэ ӏофхэу тлъэгъухэрэмрэ зэхэтхырэмрэ къэтымыӏо хъущтэп. Етӏанэ джурт тхьаматэхэм шъукъытэмыдэӏумэ къиныбэ шъодгъэщэчыщт аӏуи, джыри зэ афагъэпыти къатӏупщыжьыгъэх. Ахэмэ къин арагъэщэчынэу ушъхьагъу агъотыгъэп, сыда пӏомэ а хъугъэ-шӏагъэм пае цӏыф пстэуми Тхьэм щытхъу фашӏыщтыгъэти ары. Мы ӏофышхо гъэшӏэгъонымкӏэ апостолхэм агъэхъужьыгъэ лӏым ыныбжь илъэс тӏокӏитӏум ехъущтыгъ. Шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэр Тхьэм зэрелъэӏугъэхэр. Петрэрэ Иуанрэ къызатӏупщыжьхэм, ягъусэхэм адэжь агъэзэжьи, дин пэщэшхохэмрэ нахьыжъхэмрэ къараӏуагъэр аӏотэжьыгъ. Ахэмэ ар зызэхахым зэдаштэу амакъэ инэу къаӏэти, Тхьэм елъэӏугъэх, Зиусхьан, уашъори, чӏыри, хыри, ахэмэ ащыӏэ пстэури къэзгъэхъугъэр Оры. Тятэжъышхо Даутэ ыжэкӏэ О укъэгущыӏагъ. Ар О къыпфэлажьэу щытыгъ, О Псэ Лъапӏэ илъэкӏыныгъэкӏи мы гущыӏэхэр ащ ебгъэӏуагъэх, Хымэ лъэпкъхэр сыда зыкӏэгубжыхэрэр? Цӏыфхэм пкӏэ зимыӏэ гухэлъхэри сыда зыфыряӏэр? Дунаим ипачъыхьэхэм зыкъаӏэтыгъ, пащэхэри зэрэугъоихи, Зиусхьанэу Тхьэмрэ ежь Христосэу дагъэ зыщыфагъэмрэ апэуцунхэу зэгурыӏуагъэх. А гущыӏэхэр шъыпкъэх, сыда пӏомэ пщы Иродрэ ӏэшъхьэтет Понтий Пилатрэ хымэ лъэпкъыхэмрэ израиль цӏыфхэмрэ ягъусэхэу, о Пкъо лъапӏэ Исусэу дагъэ зыщыпфагъэм пэуцунхэу мы къалэм щызэрэугъоигъэх. О пкӏочӏэшхокӏи уигухэлъ тетэуи хъун фэегъэ ӏофхэу ыпэкӏэ бгъэнэфагъэхэр ахэмэ агъэцэкӏагъэх. Джы, Зиусхьан, шъукъэтэмыдэӏумэ, къиныбэ шъодгъэщэчыщт аӏозэ, ахэмэ къызэраӏорэм еплъ. Уигущыӏэхэр гушхоныгъэ пстэумкӏи дгъэӏунхэу тэ, къытфэлажьэхэрэм, кӏуачӏэ къытэт. Арышъ, Пкъо лъапӏэу Исус ыцӏэкӏэ сымаджэхэр бгъэхъужьынхэуи, нэшэнэ гъэшӏэгъонышхохэр къэбгъэлъэгъонхэуи, ӏофышхо гъэшӏэгъонхэр пшӏэнхэуи о пӏэ къэщэй. Тхьэм зелъэӏухэ ужым чӏыпӏэу зыщызэрэугъоигъэхэр къэсысыгъ, Тхьэм Псэ Лъапӏэ зэкӏэмэ агухэм инэу арылъ хъуи, гушхоныгъэкӏэ Тхьэм игущыӏэхэр агъэӏоу рагъэжьагъ. Шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм мылъкоу яӏэр язэрэзэфэдагъэр. Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэр зэкӏэ зыгу-зыпсэу щытыгъэх. Зыми имылъку ехьылӏагъэу мыр сэсый ыӏуагъэп, ар зэкӏэ язэфэдагъ. Апостолхэр Исус лӏагъэхэм къызэрэхэтэджыкӏыжьыгъэхэм лъэкӏыныгъэшхокӏэ шыхьат фэхъугъэх. Тхьэм ынэшӏуи зэкӏэми инэу къащифэу щытыгъ. Щыкӏагъэ зиӏэ цӏыф зи ахэтыгъэп, сыда пӏомэ е чӏыгу, е унэ зиӏэ пстэуми ахэр ащэжьхэти, ахъщэу къыкӏэкӏыгъэр къахьыти, апостолхэм апашъхьэ ралъхьэщтыгъ. Ахъщэм щыщэу апостолхэм хэти ищыкӏагъэм фэдиз ратыщтыгъ. Кипр хыгъэхъунэм щыщэу Левый унэгъо лъэпкъым щыщэу лӏы горэ щыӏагъ. А лӏым Юсыф ыцӏагъ. Апостолхэр ащ Варнавэкӏэ еджэщтыгъэх, Варнавэ зыфаӏорэ лӏыцӏэм къикӏырэр цӏыфхэр зыгъэгушхорэр ары. Ащ хьасэу иӏагъэр ыщи, ахъщэр къыхьи, апостолхэм апашъхьэ къырилъхьагъ. Ятфэнэрэшъхь. Ананийрэ Сапфирэрэ якъэбар. Ананий ыцӏэу лӏы горэ щыӏагъ. Ежьымрэ ишъхьэгъусэу Сапфирэрэ мылъку горэ ащагъ. Шъузым ышӏэзэ Ананий мылъкум ыуасэ щыщ ежьым пае зы тӏэкӏу хихи, къэнагъэр ыхьи апостолхэм апашъхьэ рилъхьагъ. Ананий, къыӏуагъ Петрэ, Тхьэм Псэ Лъапӏэ пцӏы фэуусынэуи, чӏыгум ыуасэ щыщ ощ пае хэпхынэуи шэйтаным угу къырилъхьанэу сыдэущтэу хъугъа? Чӏыгур пщэным пэкӏэ оуеу щытыгъэба? Зыощэм ыуж ахъщэм узыфаер епшӏэн плъэкӏыщтыгъэба? Мыщ фэдэу пшӏэнэу сыд пае угу иплъхьагъ? Пцӏы зыфэуусыгъэр цӏыфхэр арэп, Тхьэр ары нахь. Ананий а гущыӏэхэр зэхеххэм зэхафи, ыпсэ хэкӏыгъ. Хъугъэ-шӏагъэр зэхэзыхыгъэхэр зэкӏэ щынэгъошхом хэфагъэх. Кӏэлэ ныбжьыкӏэ куп къакӏохи, ихьадэ чэфын ращэкӏи, унэм рахыжьи, кхъэм чӏалъхьажьыгъ. Сыхьатищ фэдиз тешӏагъэу, къэхъугъэр ымышӏэу Ананий ишъхьэгъусэ унэм къихьагъ. Къысаӏу, риӏуагъ Петрэ, чӏыгур мыщ фэдиз ахъщэкӏэ шъущагъа? Ары, ащ фэдиз ахъщэр ары зэрэтщагъэр, къыӏуагъ бзылъфыгъэм. Сыд пае Зиусхьаным Ыпсэ Лъапӏэ жъугъэунэфынэу шъузэрэгъэгугъэжьыгъа? риӏуагъ Петрэ. Еплъ, уилӏ ихьадэ кхъэм чӏэзылъхьажьыгъэхэр пчъэӏупэм ӏутых, о уихьади рахыжьыщт. Ардэдэм бзылъфыгъэр Петрэ ылъакъохэм адэжь щызэхафи, ыпсэ хэкӏыгъ. Кӏэлэ ныбжьыкӏэхэр къызехьэхэм, ари лӏагъэу къагъотыгъ. Ихьадэ унэм рахыжьи, дахи, ишъхьэгъусэ бгъодэлъэу чӏалъхьажьыгъ. Чылыс зэӏукӏэм щыщ пстэури хъугъэ-шӏагъэхэр зэхэзыхыгъэ пстэури щынэгъошхом хэфагъэх.